o le fai ainga wha malosi po o le toso teine. Le masina o aperila na mawai sa ilinga leo leo, le li o to ese tu uanga po o to ese ne mia tu uanga, le ana sa ilia i se tu si sai na ua le tu la ilumo le wha amsinonga, ai mai so se ngā yo inga sori tu la fono na tu la i mai le malewa le li whaleolo, na wha papa ai se la au malosi. O leo wa toi wha au au na nofu tau fia to ese le vai ngā leo leo i le whare pui pui tānu malala. E wha tari ai le masino au kuso, e su e ai nisi o na morianga. O lea tau le tu sa wha mau maunga le wha amsinonga. E wha pēna wha maonia ni o na morianga tau sori ngā tu la fono i New Zealand. Ma le mai atu di ai o na wha asalanga, na toi tipo ti ese ai ma au mai lo tātu utanu. E pe o na iei ma le tapu, e le mawhai o na toi uru whale atu i New Zealand. O lo ta ua fo i wha mau maunga le wha amsinonga, o se tasi sai to tonu o le kengi o le mongro, maopi New Zealand. O lo tua ia o iei morianga o le umio se la o malosi ma le umio utu tau, wha pēr morianga o le wha pāpā se la o malosi e le wha tangaina wha le tū la fono i Samoa. Ma lo ia te ena uma ia morianga leo neo. O lana talo sanga ia lātu i lana lo ia te tala i tua ni aia inga, e wha tali ai au kuso molo na wha amsinonga ua le talia. O le sa idinga leo leo na mawai le masino a Berila, na pua ina i fo i mamori e leo leo ni tangata se to fitu, i tua inga i lo lato ufiso soani e wha alafi to ese, ai o lo ofia maua e leo leo i suenga. Wa mai ana inga luenga le whenga ima le kompani na tutongi le malo o New Zealand, na te wha mamale o ngā sami o lo ngoto ai le manua o le manawanui, ma ave sia fo i o tau taleanga ma sua au mai le manua o, wha pēr sua au na mama i fafo. Wa wha ilo le ofisa sini o le fitafita o le puipuinga le malo o New Zealand, ia Commodore Andrew Brown, wa toi ave ese atu le la ngisi na au mai le kompani, e whaia le ngā luenga ma ua wha tia atuai nisi o taota, mai le manua o, wha pēr mataula o le manawanui, wa toi wha fo i atu i New Zealand. O to i pēr le vaai le o ngā sami ua ngoto ai, ma wha tali le isi la sanga o sa ili ilinga, i le tūlanga saunga le mua amu o fi ngota ma isi mea ola le sami, i le wha moe saundi ai se li poti e tu ina atu, i le malo o New Zealand, wha pēr le malo o Samoa. O le masina o ke topo le tausanga na te nei, na tūla i mai ai le wha le tonu le manua o ma mafu ai o le mu, ma i ina ngoto ai i ngāta i whale i saute, o le motu o polu. Wa whaelo le mtanga luenga o tupero tātu malo, tau fau o loa tau sua uma pensini mo le nei masina fau o uni, ma ua wha mawina ai se pa ui le tau o nei o loa mana o mia. O le amatanga uni na amata wha mamaluai tau fau, e peo na whaelo ai e le mtanga luenga le malo o le penisini, o palasi ifo i le lua tā la iwa tasi sene le lita, ma i le tau sa iai i le masina o me, sa tolu tā la lua sene le lita. O le kisa ua pa ufo i le tau le lua tā la iwa sene le lita, ma ilo na tau sa iai a me, e tolu tā la se furu tasi sene le lita. O le karsini sa lua tā la fitu tasi sene le lita, o le ua palasi ifo i le lua tā la lima furu tasi sene le lita. O le fionga i lea oe e le fionga asi se misi tu ia tanga play clock, o se toi ulu tei o le fioanga o mo taa na ia o oti le lipine. E te tala i le ngā luenga o le whale o le kalapula kapia mo taa le clubhouse, o se pine wha mau o le wha ilunga ina o le selau tausanga, talu o no o i le nuu le taa longa o le kapi. O se ngā luenga le wha tupe i tā penanga le kalapu ma le fioanga, e a vea manoa fuanga e tapu vai tasi iai le ati na o le kapi, ai mai se o isi fua fuanga o mea whai le kalapu. O le asalua le nei Samoa o lo whai ai le taulanga i a pia le savali, a tama whana uma le nuu wha pēr i la tau na wha awhai le maile o langa ta alo, i le tālonga le kapi i te tonu o mo taa. O lo malanga mai whafo i atunu e pe o New Zealand ma Australia, ni si o alo ma tama whana ua le fioanga, la tau te mori mawina ma sami whaatasi, le atoanga o le se lau tau sanga o le kapi. O tala nao le ne yaso, Nau te paponga le malo le atunu o ta wina muli muli. Tātou tana pe on paponga ele so tautu ngai o tanga vai tipi au tanga vai
Nanga le mana matai lo to so fo mo mori antu le aso tai au no mato wona. Toi va ponga spa ponga tala mai si o tato no o i Samoa. Sa vainga tana tau so pitu lava le mapana pana o lo tu mau i au ki lani lo na maununga le nao lo na manu le po i o e umukwa mangai alve vela le ue kako sulua le malu i le po. Sa bili ang mai sau te sipo sulu lai le manosi ni aso au wawa. Po inisi vahenga o au ki lani. O le vainga moa tai au lo ngā tono le vai aso. Pa uti munga au po laso atai au lo se pulu le vela pa mawina. Mo le aso lulu ia lo le manu le piapi e sepulu ma le wha. Baba atu le astofi fai mai e mana i le sulu la. Ai tu maua le au aosu lui ma le mapanpana le astofi. Malona manu le piapi e sulu mai tasi pa upo iti munga au aole sa paraile. Ea sulu lima le mapanpana. Maulunga lo iei le sa paraile malona manu le piapi e fitu. Kwa mangai ala bela le wikako. Ea maaila e mapanpana. Aua fia kam ai lunga la wala. Aua fia ki ai lunga la wala. Ke ua, le furuma ko viki ngange anu le akoa. Eo e leila mar pui pui e lo le tonga fitia. O le vainga ngata i pale mo la tau ta pena iai wasi a mai moana. O le na pale tono tau le so. Pena po ia ta e au o tua le stofi asfarai. So e o le asto na. E le se mea e le fia fia. Eo e leila mar pa manatu atu. Eo e. Pui puia i lo le tong fitia. Le lava le ma ai o fali anga ngela kala mai sa vali ai. Ngar korua mingu ke sa umar malau. Ia fai lor kung malau le fia pivane fa ponga le atulo. Ia fa le tono le tau e o la sto na i mon ngā tai fane. Ai fautuanga le water safety and New Zealand Maritime and New Zealand na po le mtanga le venga ICC. Ma vea tai sua au kilani le sos furuono minute le tasi le vavea le lana sua le tai i au kilani. Toi sua leo le tai le sulua minute te le tasi i le audio le so. Ono minute le whāna pa veana le lansua le tai o neanga. Ona toi sua leo le tai i le luas fulfitu minute te le whāna pia pio le so. Luas lima minute te le tolu pa veana le lansua le tai i manukau hits. 5 minute i le whāna pia pio le so toi sua le tai i manukau ma le tai sua i Murawai. 5 minute te le tolu pa veana le lansua le tai i Murawai. Ona toi sua leo le tai i le 5 minute le whāne pia pia le so. Whataropa si o tātou tunu. Sa moa tātou tunu e pele i o tau pia ngalo mo tātou loto. Io e whelama tātou te nopia iai. Mano nofo ai. Io e le Israel moni so e whamlama mbaba ai si o nā tunu e pele. Ma bea tōna i mānei le tau si o tātou tunu ua me a waoni si mai ngara tunu. Lua suru iwa le bela wha mauna mai sa moa marona manu le whiapi e lua suru lima. Ia e manatua pe lau talo lau ua su toru minuti te le manu i Samoa. Ia lau su toru minuti te le fitu. Ia tātou ia o te ro nei. Sa wenga e apnopa ato lo wha malu malu mai. Pe lava o le tai po le nganu e wha fua e le pati. Nangana i saua i kai kui kai taia o mai i kai waka o rei mangi maa moe sore i ngā sore. Kero le maa moe aso i ngā i kai waka. Ia o mai i siwa deo, wā mkwa maanga i arwha manu manu mai, maanga i le bela le fiafi manu lu. O se vai ngure nau ai kato roto rua ma tau pōta naki manu tu, mātango pio suru la, a me a wā po nisi mahenga no tu tua. Oi, pe plenty, Ken Country, Kespon, Moxpel, la mua Wellingtoni. Ea, mai Amelia, leu mana ia. Sa mari mātou le fiafi, mana manu le fiafi taitu, whaapitai, Amelia whaamona, mare vaenga la mua Wellingtoni. Wairarapa Palmston, North Napier, Mahasing, tau ranga manisi vaenga no tutua. Oi, e pa ia lalo me ono korengi al Crusader. Ia, Greido, Life City mea kia o mako peno. Taito le alme waongo ai ia, au le quarter finals. O vakse o koe whaamana lama, aku ngā ke pisi, aku koe wala au aku. O laina fai mai mako peo, o lele, o vako, o wale pole, pao wale mea, whaere korengi alama, a sāng koe korengi maa nosi sisi kaimingai, ngā ne o ai a au le vai, o mai maro lo, pao a ngara whakungoe au kou, ia ua kuri kingi, o svai ngai klai stete mono no tutua oi, ma nei a le malu lua i mātou, o se toi pa inga nā tana le tau, mana tana le taibangi si o tātou tono o, lo ma nei a le tau, manisi vai no tutua oi, e na ua, tulai marita tau taimi o le ua su 5 minute mo te ai le tulai fitu le tautua le Radio Samoa su 5 iwa
tolu a mo. Se mai lapa ponga le tautua si awa tui pe are tātou alanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua longo le fua ma le pa'o. E masani on tātou whaalongo i le lafonga o le muanga ngana lea. Ua longo le fua ma le pa'o. E ese fo'i lona mafuanga. Ae ua whapea mai le muanga ngana lea. Ua longo le fua ma le pa'o. E whapea le tala o le tama o sa le vao malona tina o fulu ula le whanua. Na susunu ola e lea itu o uli a moa. O na vala awai lea o le tina pe iaini a itu o sa moa e alolo fatu e la vea isi ana tama. Whai mai a o seua itu nei o vave ma seali tu i ngā uta o sa sina. Na langona mai le leo fulu ula le whanua. Ma whaana nati mai loa, ma sei ese mai le tamaititi mai le afi, ai waoti ai lava lontina. O le tangi tele ma le wha umi o sa le vao, na ave ai e itu nei o vave ma se li itu i samana, i tufu ngata i vai. Ma whai ai se fia ngatele e tau whaana ai sa le vao. Whai mai na matua whaatumulia i tangata e o lava i manufele na lofi ane i le malai. Na tu i fua uma, ma faa lea faa taa milo, ma ta taa faa lia lali, ma taa lili le napo. O inae mawai le upu le nei, ua longo le fua ma le pao. O lono winga ua lea fua ma taa lili faa lia. O upu e faa matalai se mea ua manaia i le faa longo. Po o le vaai, ma ua tosina iai lo tangata atoa. Ta fefe ua matua manaia tele le tautalanga le profesa. Ua sengia uma mauli o le au whaalongolongo, ma ua matua lo longo le fua ma le pao o no le fia malamalama.
te ko mareo Kanana Po Theological Seminary mai Kanana Po America Samoa I o e le mea umau wa ia Yesu a patasi mai o te fi le mo. O le na. Tātou patipatia le mantango fio le alofa o le li. O la mo tātou whiangai manu manu no le fasiringi alon whamaoni tausi mai. I loto soi fua moro tātou wola. Le ua ngoto atu le la. Po ele nei aso o paadia pele anga le lei o le li. O api taha paingta. O me petu leni mari soi fua moro ola. He mai a e maunga ifo I vanu. Taunga ngai po la o le wha moe moe. Tu fesili langona e soda manatu aisea. Me petu leni mai. A tato sa ili le ala e tasi le ala I le maunga olo. Tato sa ili le atua o le tali le nao tato. Tato mau ailon pi le mu, tato fia ai, nai tua asi na sina le nei aso pa maa lo le pale, e le pengo fia ngai mara maru lua mana tua pe o tau le tatano, an lofa atu taito mo o tau. Ia le pa mano longa le ri, soi fua tulu le tino sili le nganga, o tau tofi nta wasa maringa suu o le tai au, e o mane fia, o no pupula pea, le la mepa o loto au nei le li. Tuli mata I la ngona o whanau. Tātou maua lea yaso uma o tātou wola mabibi I le atua I mea sili o ma ne fiafi. Wai ulap singo le ne yaso pia lava sa talo lo I el malo le atunu. Le ulu fafo ma le ulu fane. Le lava ua awari tia mea o ma le whaatasi mai o lo tātou atua le ne yaso. O le ase tātari atu. La ngona le whaatau waa o tangata soifua. Tapa pe ai folo tapa ta wa po ya tu lo vi inga le tua nei maso umai le auto a malo fa ta folo malo le tino tanto ya le po la solo la stolo uni lua o lo lima sua pa malo lo tanto ri Yesu ke riso o le ni ngao mal fa lo ta wai pa ta lo fa tu ai da to tanto tino umai lava I munga mo lunga pa ia se o pito titi ta lo fa lava Pāptai le atua lana pore pā soifua, tau soifua mara ola. Lau tātou māputa I lungo pia, ngano le ea I le tautua wha au wawa le Radio Samoa, so lima e matoru a mō tālopa lama, pā tālopa ia pa au le tāna lei, lopa pia nāntau suina le vai o soifua, so o sto vine mōni a nganga mō I marona mālo, po lopa pā tālopa atu tālopa lama, pā tālopa ia tanu malo le tanu tālopa whae, Mana ia no fuanga le upomoni o lo tau sia I tātou. Lau ta sia I tātou whamnianga sa mai, lo tau soi fua, lau le tino, lo mātou wola. Tātou au nai le atu au porofan whātara pātu I atu no mau. Le whangaro ina sa o sa mauta ngāsa ngāse I mauta malawa. O lo whātau to lian malo le atu no I ngāsa ngāse o le tino, o porofan whātara pātu, le tau tua le Radio Samoa, mana tua pe o tau le sano, mana tua fo I lātou, tuli whātananga, I uso, tua whāpene matina. Ia, leo se no whanga I tātou te whio, iai, ai manatua peo tō le talo. Le whapeo wai mō lalopo mato whaangalo o tau ano lofa tene atu. Mō tō. Pe lawa no whamanatu li sala mō leo wi. O nā ta mai ai leo ia mato e fo I lona ainga. Tātou wōre na. Manatua li sala mō leo wi. O nā ta mai ai leo ia ma to e fo I lona ainga. Lofa tele atu mō tō tuli whāsananga. Bambe mai se lau fia tātou whe loai. I lea lofa ma leanga le lei al matai. Mō I tātou. Ia ola mana ianam whanau whātala pātu māno. Ia o tau tama mteine e ha mairanga ngana o lo whātau waina I tātou. Wha me melo I tātou. Le ngana nsoi fua e tau mātua mola e teito. Ia o le nā. Tātou tu mau ai. Awane ngano. Tama mteine le ngana le nā. Pele ia o tō, pele ia I tātou. Tu watu e mātua, le ngangana, tala noa ai, le aso mo le aso, ia mo le lawe wha o ngā, I tono a onga tala noa, eo ai, I o tu angani se I bangana, ia o nisi o ngangana, koa e ngangungangu I kong, a tala noa mna I o uso o tu angane, ia o tu whapiri tōne au, tala noa le ngangana, ia e mai le whatau e nei, ia manu lo sa, ia e sele mana ia. O le nā, tātou whātaua ina, le ngangana, mua le nā tātou. Le wala au le ia o tau molo mnai manuia, maua le ngana paperitania, maua ma le ngana tātou. A toa tino le tama, ia mbi ia ile tua. Manuia o tau mnai alon whanau le tono o,
ia manatua le atua i o tō wala i taimi uma le tula po ia le o tō i o tō o onga mga nuenga alofa te lea teito. Taimi tō le mai lua su fitu, mi ruta o te ele tula e fitu, patalope e la tō i lungo le upenga atua i langi, lungo le YouTube, te loa pai e misi suapa. Ioi, e alofa teito mo tō, Eli Ray kano fai, alofa atu, Eli Ray mana ainga pena poia Edward Pasi, mai la tō nisi o lo ua. Ba mea kurka milo masi ia alofa te lea tu mo tō, ia, ma lo tu sa le so taha tu munia, au kilani manu tu tua oi o atu no e mau, alofa te lea tu mo tō. Mori pa maro mori pa tai, Pionga ane a tō sa bea Al Harrington, ma lo tau tua uso, fu e tuia mara munia, toi fo i mai fo i le tau tua, Pionga ane a tō sa bea Al Harrington, lea so taha tō mafuta, taiso te roto le auna taha tō mafuta, se e pa e po i taimi o le a fiafi, au ne ngano, le autu o tātou porklame nei po te atane tu lai malu. Yo nei minute tala tātou leina toru pitu tasi lima i toru le numera tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube jana vai whamanoa. Whamanoa te mana umeo aso i fua. Anga ia tole tainga le malu pa vai po inai wha silanga i fio anga mana whanga wha tonga e kale sia manu. Tane tu lai valu tātou programa vau filfili iau sili fo te mani i fo i anga i mai fo ta tane tu lai valu afale tu lai va a rito leola toi programe sunga pa penga nga sana pui maona makapia mui ala pa songa sa mo kama yo maruru.
Música malie awe fefe mana ia sivae. Música malie awe fefe se e mai ona tene. Usumai la pese malie. Ai ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Be mai lua ai au ale pa o. Se so ai miti fala lolo. Awala e te ta fali la pera meio se tamba mai Mexico. Tata fiti mai si toe aina. E lo omba tua fo i uaita. Uale pa fai la ma olo na fia si vai le mali e o le musica. Musica mali e aue fefe. Mana ia si vai. Musica mali e aue fefe. Se e mai ona tene. Vai fale lady au te uma. Le musica ua la taona uma. Awala e te ita ai su e samba lue lue mai i le musica. Musica mali e aue fefe. Mana ia si vai. Musica mali e aue fefe. Se e mai ana tene. Usumai la pese malie. Ai ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Ai ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Oh, oh, oh. Musica malie. Ese es un ocio que poco. Faku sa pei o se kolomoko. Pei lava o se ki apolo. Faku e mai kua o le koko. Malawa mi o fai so o. O ba o si o ka solo. Bengo e o le se no mau. Maka emo mai e ke pesto. Pepelo, pepelo, pepelo. Se sun awa le pepelo. Pepelo, pepelo. Wa ma o la pepelo. Pepelo, pepelo. Se di awa le pepelo. Pepelo, pepelo. Se sun awa le pepelo. Pelo, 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 pelo. Zuma, ovalo fa mauruma, faki ngauru besunga, ile kele onga ia ova, ole fili ole kama ole maua, ele ai lava songa iunga, fai aku fa fia di sunga, fa mangi fila wa besunga, ai ma fai lava no fia ai suka, wa, o fai aku e fai ale ngawa e ma, kaluai no fia kenge ma fa alonga ka, le musikai kele oi se kala alo ko ma, se me ai mumpa o se mea, Zuma, ese es un ocio fia poco, faku sa pei o se kolomoko, pei lava o se ki apolo, fapunga mai kua o le koko, malawa mi o fai so o va ocio ka solo, pei o se selo mau, maka emo mai e ke pesto, pepelo, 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 se sun awa le pepelo, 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 wa ma o la pepelo, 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 se di awa le pepelo, pepelo, pepelo. Suave para mole, agua le popole, guau se fica la pene po ilole, bailo ni pasa cae baile masima, fade ai lo ni fa fade ai una pizza,
wale pepelo, pepelo, pepelo. Wa umba la pepelo, pepelo, pepelo. Selia wale pepelo, pepelo, pepelo. Yesu wale pepelo, pelo, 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 pelo. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima iwakulu amo. Tari turai mai lua sulua me lute ona tāla le turai. Manu nawa tāla le tātou laina. Wasa por maro le tātou tunuu I neli apia polinga. Ia malonga le YouTube channel. Mawo lei pai la poi lea. Mor si tu maro le tātou tunuu. Nau me tāla le tātou laina malangang pāloalo. No le tanto leino mo le fast mo se konde tolu pitu tasi lima I tolu numera ya mo le tato email na usil pia mo le apio polinga le YouTube channel mo wa ilo tulo Leo patau pada ona pai ma ponga ta mo moni pulenga le Radio Samoa fa mlio aso for malo le tato tuno tamati na o so matua fa pensa la vai pana witi o to umala fa mlio to aso for le so yanga lelo tato tua to e fa popo nisi tau sanga stele so for ma online tato mana tua pea ya bea pe tato fa ya lona pingalo Maria tele to was for happy birthday to you all. Yo, if I may remember more, taito familia so for mara tunu le pesele lift his holy name. Si pong maniole hallelujah worship to my to olena.
Awal sui ala ngila ura ule kio A eva mai ina se furu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vevela Maruru leo to e spu papi rute ona tāla le tu lai varu tāla varu tātou por klame le vau pilipili au nisio pasi silanga leo tau no mara tātou o fisa semai alau paponga Samoa. Au ne ngalo se lo minga o le tusi o le so ngā whatasei ma lo minga o le vau pilipili. Mo ai pa le penga o Samoa sepo tutu ila manua o nisi o tana tuu o Samoa o ala ngā upu. O le mtapa ioi ala matai le whainga o whaala lawe e pei o pai poiponga, maliu, o le osi osi ngā o ainga, psil whainga o paolo, si i pa alo alo whalangingo e kane sia ma le tele, o le ngangana whaalo alo fitsu ta nāre tau i ele tusi whaalu penga. Nā le ofisa lamba o le Radio Samoa, tolo no pātolo Hope Avenue i Marukau City o lo Mawai. Monisi pam talanga tala noi lau ponga fia le mātou ofisa le oiva lua no loa tsilima iwa toro numera. Oiva lua no loa tsilima iwa toro numera. Pētanga iana le shop radiosamoa.co.nz. Whai eisa oka e o tua lo mauta. Lolo, lal mai. Kire popora ngale bili mai a. Ia, sen me malau kupe. Naku lea kore kiri pa lere ngā pepe, pa nginga o tū ma nganu. Lea pa mara pa aloalo e mala awa tuai, i le pale langa i le mabalu o le aturu. E apia mai mo le mawina lana pa lere ngā pepe i le pa linga o tū ma nganu. Samoa manu rewa, o le a manoa foi lea tātou te pa manatu pa atasi ai, le vai aso o le tūtou tasi mana ngana Samoa i ao te ronei. O le nei tamu whainga e taita ia lamba e le matua uu malana au se e papa ia male aonga Samoa a le whale langa i Marewa. O le ale aso e whai ai, ia o le aso parai le aso ono yuni, poto lai whea, ia o le whane whiawhi, ia mata le apo le wha, poto le wha, ia ai ti opo le apo le wha, ma le mana ia, whea le no whangai whai ai. Ia inai Manurewa Sports Centre, tasi panu o Weymouth Road i Manurewa, tātou whiai loa i fia. I le aso manuia, so i fua, sa o tulangi o le tangaloa pe nina i fo, whātunsili o le pale Langa Culture and Education Centre, ea, malenganga whānualo. A inga pale toi i vaenga i saat paitea, mātou te whātolo watsa mo i lau whāpunga anga ao le nei lava whāti tinanga. Ia, whāsina tonu lea i mautanga alum tam whānau alo tātou a inga i pale toi i vaenga i saat paitea. O loa lalam papa ao i so se tu o au ki la nei ni sila whāpea. O lea pātaunu ino le tātou whā moe le asto nei le tu la spululu i le oli e te tālo atu ai ma le whaalo alo tele. A whai e te tau mai le ainga i whare toi su mai, a pio mai. Tātou mafuta whaatasi i le aso atu whaina, i le aso fitu o yuni lua o lua lima. O ni o le asto na. O le nofuanga tātou te mafuta ai mō le silifia o le numera valu Lane Road i Weymouth Marewa. Monisi whamtalanga whapsau tae le orua tasi o varwha o iwa fitu vanu. O le orua tasi o varwha o iwa fitu vanu. Po le orua tasi lua no lua iwa fitu o toru. Orua tasi lua no lua iwa fitu o toru. Sainere ni pasisilanga e asiata nu au sala ea malau tafi sina pati o tai fono haapetai ea malenganga whaanoalo uma. Le espai bai asa masima mausa amora tunu pele la lapasa taumwhaere a ona ia poto tau tai sina natu yama e wha moe ba tere ro toa nganga ke usiano ia ma ngano e lao toa ona tala noi lau pong pia mato ofisa o iwa luo no loa tslima iwa toro numera. O le tātou tusi pārpenga i leo toi lima sulta lau, fit sulta la, ia e paisa oka nau a watu le tātou i meri. Ia ngonga mai aku rea kuluman makiliwa, e o atua i lo mautam lau lawa, e o nomu lau savani mai le maruru. O iwa luono loa tslima i wa tolo numera, toa tusi o si ilfia, Ia, le tolu ono pātolu Hope Avenue i Marukau City mō le leia ia mātou. Ia, le spai vai asa mai sa mau tampare ready sa mō le arapa ua so poutu fo si tamwhai le atotoa.
Ia tu liu le sa, ia pa mai le upo le tau tai. E poto le tau tai, e pisi a le sami. Pa mangalo le upenga venga le Radio Samoa, su 5 a mo. Ai pa mtai lo tau lango mai le atu no e pele, i o mātou loto. Pa mria le atua. Afia maua sosa, Omega ka, ia maloi moa, Omega ka, sabale tau mo fie, Omega ka, fili mai loile Omega ka. O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. O le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune, Omega ka, umalole keisile Omega ka. Wa ye nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware i Mangile. A wa whātau molo ainga i Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le telo o loa ese. O whātau umai mawhai ona tutongi le tātou ofisa i Mangile. Ai piki i whale o loa o le Bluebird i a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le o lua tasi 5 tolu whawha. O lua tasi 5 tolu whawha. Pe i meli le info@tlmarketing.co.nz. Moni si whamtalanga. Ua na o le Radio Samoa se 5 a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Pitu minute o na tāna le tūlai vanu, o le tātou proklame pe o na silifia o le vāo filifili, pe a tāne tūlai vanu, patalvati a sino leo, ia masiona tu ātina, mam losalia, ia mpani i sina leo pali, vati sino leo, ia pena po ia Maria le sina, tabae, manola maleva mai sini, se ismane ainga lo patu mo o tou, pape po ia woka o kalo fai, mercy, la u fiwa pe po le ale me ale lo lo fa farangi ka le farangi mai loto mau loto mua bano ia mano na sunga tai to le ba tu i France ia ai ese ava no ka mala ka pese ngala pese oli ia le ri a woi ka no fai ia lo fatu mo to no ma o farangi le ma lo fatu loto mua bano ia fa mai oli le ri a to fa ia ia to oli ele au no. Oli
It's a
Tai tu le mai leo ua whami rute wa te ai le tu lai wanu. Smai ala whaponga sa mo le tātou por klame per masani ai. O le mau whiwhili. Maru ala whasoa sa mo. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ia sa foi sua mai so. Ia sa foi sua. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngatā. O le fue lave lave. E le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awa manu o te whia ia. Arue, aruo, arue so mai so. Malo patai, akalo fakutai to. Mano le pane mai no po. Tai o leo vai un po tasi lo sa nei po. Ea, pangasi le li mo oe. Nei lo kama ia ai o pisi ia le auso bane ia swapa. Ia manuia por klame lo po. Patai, malo ngarui. Ia, o lewo to fa fo mai Samoa. Mo lava o na vatu marui puenga. Io to fina ngalo. Mai se foi la to o lo fai on fa so mal tato por kalame. Ia taluai o na o fe au manga luenga wa fai stoi mai o le. Saole. Talainga ia saole malo, salo e. Tato te feilo ai vai fopia tal si le ola mal malosi. Ia le ngata foi leo to fan tua ia tipe o lo Samoa inisio tu ngai fe au manga luenga. Ia i foi stemi tanto feilo ai. Ia. Ai, aveielo leo fai ma fonga tau moli o nei pol kalame o le vao filifili o Samoa. Ele tō whaare matua ia tu pēr wha pēr pōli fitalainga ia siao o le pāo mai. E ona o whaare atu o tūtua nge whi au mga luenga ma whaare vila ve whaare a inga. Ia, Samoa, mapone ia il mata vao o li seu ma wha nape le foe a watau tai matapalapala. O ali whianga ia i ma whaiva tofi nei aso. O te moa ona o whaatulo watu Samoa e whainta oe o le amu mala. Ia e whaatalo whaatu le au whaatangi lo whaololo ma au whaatansia le lofa o le tua. Ia wā Samoa maona tangata tulou. Whaatalo whaatu fo il pa ia ma le mamano o Samoa. Le ai asitasi whaafia alo whirimo lau tele ma au whangaina o mamalu. O pa ia wā a inga matama, tama ma a inga tu mua mpule i tu au ma la taua a inga li tai ma le wa au fonti. Kia whape foi sua ma le vai whanua fo mai tu langi. Sa ole msale au mua ma le lau niu na sa e lua tama le manua tele. Ia matoto o le whale ula. Au te manatu, o pa ia mai ma lai tele mwhatulenga e. Ia se ia pa ia le mota o finim pule tu mtau ilo ai malo. Wa o manatu fo ilo o to se fua mo le mato wola. Wa le o tato o i fariseu. E le ngona le anganga vi i mo le whaafitai. Ia ona o le alofa ma le anga le lei o le tua. Na wa o le o tato fe sila wha i lumo nu. A ele o tua nu. Ia o le fo i wa emo le wila la le lei o tato fe loa ia. O tato le fe loa ia tu fasia. Ia o tatou wheiloa i ata o le manuia e peo le tala i ata ngalotu munu wao. Ia e au foi ona mātou whapeati, le atua whaafitai, wa o se tongi na seulanga tila loa lofa, o whaapūlou li tua lima o whaamalo le whai o le whaiva, peo le tala li seunga le whao seunga o rumu. Ia o le tatou por kalamire nei o le wao filifili o Samoa. Samoa o le tatou tū ma le tāanga i whanua, ia ele avea ele nau le ia ai mai mauai le penga e
talo atu le tātou Paul Kalame ia whai malo o tātou whaiva. Lea ngai whainta o lo seu mata mtāpua i le tunu. Ia e mese o whio i o le tala lei o se wha manatu. Lea ia se ato toa i le pao filifili o Samoa. Le lava ono tō wha whonga i upu masani o le tātou Paul Kalame o le pao filifili e leo se a onga. O le wha soa o tō whina ngalo mau mātou manatu. Ia i fo le talitununga i le whaia i aise ngau tāo seis. Lea Samoa, ia manuia lau mai moa ma lau wha whonga Samoa ma lau wha soa mai ne fiafi. Ia pe lama ono tō wha whonga i vai aso mwai sa ma wha soa ma. Se au le malo i nisi fo i o tū maanga le tātou o tunu. Ia pe tai. E li talitununga i pe ono tō wha whonga Samoa e maise o Aotearoa New Zealand. O vai aso le nei o le ngana Samoa. O lo iai fo i le lātou mautau ave ia malu lau sa folau i langi maa. Ia e whapena se langona o le tātou Paul Kalame. Ia malu lau sa Samoa. Ia folau pea i langi maa lau sa. I lea taimi ma lea taimi. A wā whaipa tofi o le tātou o tū. E le ngatai au ngā mo New Zealand. Ia e whapea fo i whaafonga mai o tupulanga la lawawa. I tawha e whia re nei la langi. E mai se fo i o Samoa. Lo tātou o tunu. Sa o tū soifua man tātou o lai peitai. E se fua ngā le tua soifua. I lo tū soifua man tātou o la. O tātou wau mau i tunu i whafu. Ia ona o le fisoasoani na i o tātou a inga manu me ka le sia i so tātou o tunu pele o Samoa. Ia e tu atu pea. E o luma Samoa le ne fiafi. Ia malu lau sa folau i langi maa. Mau o staimi, ia, au mai fo i leo sau wha soa i le upu. Ua wha mawhaina le ngana Samoa i te tono au kilani. Tai tono fo e au ngai tawha i whio ni le langi. Ia maise o le nei atunu o lo mātou nofo i Australia. Ia mātunu i whafo. Tai tono fo. E au ngā fo i mosi o tātou o tunu i Samoa. Le whaitau. Ua whai fo i o na tuina le tātou Paul Kalame. Ia maise o le ngana Samoa sa whai e tupu mai o le tātou o tunu. O lo alala mpapa au i Aotearoa New Zealand. Ia, au te tali tono fo e wa tala whea ngai fo i le neiva i aso le ngana Samoa. Ia, e le fo i ono whapea ia po le tātou wanganu Samoa. I te tonu i au kilani e tonu o Aotearoa New Zealand. Le whaafonga mai le tātou o tunu. Awa iei le manatu. Tātou te whaawau pēr le tātou Paul Kalame tau ave mai i le vai aso taluai. Ia e awa fwoi o na whaamanatu, pe lawa na o fwoi atu e aia se ato toa le tātou Paul Kalame. E ia ana i mea la iti, vai ane lau whaafonga mai Samoa. O le mea fwoi le i tonu o le sau fwoi inga i tonu maota malawa i tonu o le tātou o tunu. Tasi le vai inga tā ua. E whamanatu, a e fwoi ni mea o te alua e mai se lava o le whaia lea o le tātou tū maleanga i whanua o le tātou o tunu i tonu e kālesia o le awa o le whailo inga. Tasi le vaenga e a tonu fwoi e o lo whapa ole mai ngalo le tele o whale polu i tonu e kālesia e le whape e whapito sau tala noa a e nao se whamanatu. Wai e ia vaenga tā uena nofo ai ia le tausala ma le au manga. E whape fo i tonu o nu mala alwhanga. E maisi o tonu o atunu o lo tū papa au ma la lai ma tātou nofo ai. Ia wa e tasi le vaenga tā ua le tātou angano o le awa o le whailo inga. Ai, o te tonu o maota malawa, ia o ne nei vai tau. I te tonu i Samoa, ia wale o to iei ni maota mani lao tuai o le tātou o tunu. Wale to iei ni fale, iei ni pola. Wale to iei ni fale e fola i ni mao, tu lo wale ngangana. Ona aisea, e mori ale upu lea ma le whaitau o le tātou o tunu. O le fuata malona lau.
Saua fo le taimi ia mo na swinga. Ia ele aise va, ele aise me tua ia ile vaenga. Ai, o le nonofo ai o matai tonu o maota malao, o le tu o le fale, e nonofo ai le au manga ma le tausala. Ia lai manino le leia na o sada manatu. Nei pe mai fo e tātou o tunu o toi tautalungia le vaenga, ai e eilu manatu ma le manatu o le tātou por kalame awan tātou toi fo iai, toi wha manatu. O le ngaluenga le au manga ma le tausala e fai mo le angatonu po le ava whaatadi. Ia le usi le fia umai le tātou o tunu le vaenga lea. O le itu tamatau, o le tamaitai o lo poluina le ava. O ina, e no nofu ai le nu o lo tari malo. Ato ai ma le au manga lo ngā lulue mo le tuwhaina mwhasoaina le angatonu. O le itu lava lea e tasi. E iai le tala atoa le fale no nofu ai eri. Ato ai ma le pito i luma e whaafea ngai tonu ma le tamaitai palu ava. O ina, e nofu ai le tura fale e lau ngausu. I le tūtau ngā vale o lau ngausu, e nofu ai isi tura fale e sauni mo le sipaloa ma le whaatau pa ia. E nofu ai fo ina ma le tura fale e sufina le avo le nu. O le tūtau ngā vale o le tamaitai e paluina le ava. E so o ma le tau le e ngai le tānoa. Ato ai le tala ato le fale o ina, e no nofu ai le malanga. Wa e sa o na faise ngā duenga le tūre na, ona o lo na nofu ai le malanga. I le pito i luma, o le tūtau tau le tula fale lau ngausu o le nu. O lo tani malo ina e nofu ai le tula fale e folfola ina ava o le malanga. O na so ai le ma le tula fale lau ngutali. O na so ai le ma isi tula fale o le malanga. Tātou toio i aistei muli e a whasoa mai le tātou o tudu. E ele whai tau whapea, o le fale o Samoa ua mae o na tofi. O le fale o Samoa ua mae o na tofi. O Samoa, ua uma o na iai i ngoa so se la au ma mea uma o lo whau i fale. Ai le ngata i lea o pou fo i ua uma o na wha ingo ina le pou e sao wha i eil matai. Leo o lawa i le vaenga uma o le fale e i eili tala. O le matua tala, o le pou tū, o le pou lalo, o le pepe, tala luma, tala atua ma le tele o isi vaenga. O le mafua anga le nā, o so se ali tā ua lawa e nofo i le pou o le matua tala. O isi ali e tofu ma le pepe, o le tala luma, o tula fale o uma o na tofi e le nu. O isi tula fale o tala atua. E le isi tasi e nofo i le pou tū, po le pou lea i le o ngā tonu. A iei le upo e whai le pou nā. Wa le maru si anga lea, o le fale atoa. O le mere nā, o le sa o so se a inga po so se nu, o ia le nā o le pou tū, o se nuu ma se a inga. A whai fwoi lai se sere no whanga e no fwoi skura fale o se luma le nā se a inga. O le fale fwoi o whaatu sa ina, o se wha manu malunga, ma se no whanga, e paolo pea a wā tangata whenga solo ai. E tu sa fwoi la pe putu lau o le fale. E iei lava se vaenga te tau tūru pe a ti munga. O so se mafutanga lava whaale ainga o tu tonu lava o le fale, e so lau pule ai, ma o le fale telefo i e nofo ai sa. O le ainga, e tau tua i ele au ainga mai fale o. E o i tau mafutanga, ma so se mea lava e mana o mia li sa. E tapa lava i fale o. O le fale fo i o Samoa a o ina taa lai lai, ma tu fua, e leo i eng tangata. E ma sani o na taa aimoa, tu lou le ngangana. O le au whai e tau o tua nisi o upo e maua mai te tonu o whale maota o le tātou o tunu. E le upo mua whapea, e putu a lau a e tuturu le fale. E putu a lau a e tuturu le fale.
Pai mai le faitau o le upu e fai se mea le lei. Ua fai a seisi. Ia ai lava tangata o le au ainga e wha leanga mea. O le upu le e whaatau le upu le e putu au lau. Ai tulu le fale o lono winga. E tu sape au tau si le fia hui Samoa au tau walala ma tato nofu i Samoa i tato fale ato i lau. Tu sape o le ale putu o lau o fale. E ia le taimi e te sila antu i lunga o aso. E tafe mai e ale vai. O le upula le ave whapea e putu au lau. Ai tulu le fale o lono winga. O le upu e fai se mele lei o fai e seis. Ia ai lava le au wha leanga mea o le ainga. O le upu lona lua. Aua ne ingalo, e le o le fale, a o le ana fale. O le upu lea, e whaasino i tangata o se ainga e mafuta whaatasi le fale. E le tāua la le mānei o fōringa o le fale. A e tāua o tangata o loo nofo ai te tonu o le fale. O le upu lea, aua ne ingalo, e le o le fale, a o le ana fale. Runa winga, aua le inalo ia i tātou. E le o tāua o le fale mānei o le fale. A o le tāua o tangata o loo nofo ai o le ainga te tonu o le fale. O le upulo na tonu. Ia ulu matafolau i fina ngalo upo o le tātou waso. Ia ulu matafolau i fina ngalo upo o le tātou waso. O le upule e whaasino i se whaofingo fia i fina ngalo tangata. Le anganga moni o le aso. Ia ulu matafolau i fina ngalo upo o le tātou waso. O le upo e whaasino le whaofingo fia i fina ngalo tangata. Le anganga moni o le aso. Ia mantua foi o a ato le fale e il tangata e tu ma le lo foi e fafo. E tu le lau i lungo o le a foi o le fale a fo lau. Ia po le ala se fale ato i lau. E tau fai e a foi e ururu le ia mata o a foi o lau ia. Ina ia wha awhinga o fia i tonu ia awa nei tulu. Lela ile upu lea ia ulu matafolau. I whinangalo upu o le tātou waso. Ia o le upu lena e whaasino e whaingo fia i whinangalo tangata. Le anganga moni o le aso. Ia e whaasoa mai lava le tātou watunu. E leo i estasi le tātou por kalame. O le upu lo na wha. Na sau paolo ina ia malu i fale. Na sau paolo ina ia malu i fale. O le upu lea e fai i le fai a wā male noftane. Wa o i lātou ia o malu a inga. Na sau paolo ina ia malu i fale. O le upu e fai i le fai a wā male noftane. Wa o i lātou ia o malu a inga. O le upu lona lima. Ua maea o nā fale si valoa ma le whaataupa ia. Ua maea o nā fale si valoa ma le whaataupa ia. Ia o le upu fo ilea e avea le taimi fo ilea o maea le si valoa ma le whaatau ia le whaapealole o tula fale ua. Ua lautongia o le a whaia se upu mo le tae au. Ia o na whaapea fo ilea upu le tula fale ia o le o maea o nā la fale si valoa ma le whaataupa ia. I le manu o fale upolu. Lea ua velu leo e whaima fonga tau molio. Sunga le whawhia ngainga. Ia po le tausi mta ngā luenga. Ia po le fionga fo i sao. Whatau po le siva loa o mae o na tala noa mua. A o le i whaia le launga. O le upu lona ono. Upu a ia. Upu e. O le e watu o upu e maua umai tono o le. O le maota malawa o le tātou o tunu. O le upu lona ono o le imoa o le whale o. E ngase i le whale tele. O le imoa o le whale o. E ngase i le whale tele. O le winga o le upu lea. O le au tautua e whaia mea uma mai whale o. E tautua aile matai i whale tele. O le si whai tau e whapea. E tua le whale tele i le whale o. Wa o le winga o le upu lea. O le au tautua e whaia mea uma i whale o. E tautua aile matai i le whale tele. E a manatua fo i o aso ia. Au tua lala i Samoa.
Ao ina mai as tau mafutanga wa uma ona mali tu noa au mai faleo lau le tau mafutanga e ona si leo le lau I faritele o lo yesa o le ainga ia ona me uma ia so ia tava ai ia ai mo le sa o malona falitua fato ai ele tau mafale au ainga muli ia wa ia no foi atu o le fuata malona lo wa ia fu swing o le nei vai tau ai au pe ana toi fa manatu le tatou tu le tatou wanga whanua e pe ona masani ai le tatou o tunu o le tatou upulo na fitu tatou velo aso ile au lea o tūlai mai tatou velo aso ile au lea o tūlai mai ha fai se fale a oi na pai aso le fale lea e tō tele tangata e fisosoani e velo pe tau ai aso il tufunga mo le tutuina ile au le fale ia mantua ele whaongaina ni whao a aso ia nao o mea o afa tatou lafo manatu mai le mta upu lea o tūlai mai tatou velo aso ile au lea o tūlai mai a fai se fale a o ina pai aso e tō tele tangata e fisosoani e velo matau ai aso le tufunga mo le tutuina le au le fale le ala ele upu lea o ele se fai tau vapea tatou lafo manatu mai le mta upu lea o tūlai mai na sani a foi o nau tō whafonga ma le ala visi talanoanga I tono se ainga o tono foi se kalesia e ana whapea foi leo se tasi tulawhare ia tatou velo aso ile fina ngalo le sunga le whawhenga inga leo o tūlai mai le ala ele upu muli lea tatou lafo manatu mai le mta upu lea ua tūlai mai o le tatou upu lona valu a malu I fale e manu fo I fafo a malu I fale e manu fo I fafo o mea uma se ainga e whai e fale tonu ainga e te tau o na manu puipuia a o foi ina malanga I atu nuu I fafo manu e se atu e tau foi ina manu mea uma ma sani o whanga ina re ile au whaingaluang pa ia le tua pe a whaini whaalolonga a teu isi whai au e tau foi ona whaaloalo ile isi whai au o le ainga e ona le whaalavelave le ala e lupu voi le ua masani au no tō mai mo foi a whai whaalolonga ia e ale upu foi le tunu a manu ai fale manu foi fafo le anga le foi ia le lupe whaalele le nei ainga po ainga lua wai whapena o le upu la lea e a manu I fale e manu foi fafo o le upu lona iwa e tongi ia lava le moa o le taafale. E tongi ia lava le moa o le taafale. Ia le pe ona o whaitau atu le. I le amatanga alu tātou mta upu a le inisi na nofo I tūno le fale masani au tau sila sa moa e o atu I ei moa fo I e tāwhau e tutonu. E ale upu la e whapea e tongi ia lava le moa o le taafale e masani ala a olo inga nga wo ku mo kongo fali ia maseni anu fetu lom tu ala ku se sie ba na fa fo mai da ton kongi se mo la kongo se manga le kongi mo la o le fai tau la le e fa tau istanga ta le tau pulea e fai a mio matanga ton wo fali e fa tu se ina le I se mo e ta I le fali e ma fo na elevea o lo sori fo le fali ia maseni anu hapi e le upu foile le kong ia le moa e langa e le vea fua ro wal fua kong o fale lai le fa tu sai le moa le ta e tongi ia lava le moa o le ta fale ma nei fo il po kalame ta tu le nei fiafi pe lava ona ufa ia tu le amatanga ia tasi le vai ngata ua e so ni fo I tatu ele ngana sa moa le o lo o tātou tunu I New Zealand ele nei vai tau ia po nei fu vai aso le ngan Samoa e pe o nei ele upu na o mo ngatu il tātou por kalame tātou wo mai lea I le upu whapea e sui whainga ma mea e whai ai tu mau pēr le ma manu o le nganu
manatu fo e sa tele na tātou talanoa i le upule i nisi vai aso. Manisi fo i masina, manisi fo i tausanga tele ai o utoe vatua nei mea. Ona o leo fitau tonu le tātou Paul Kalame, ia mal Paul Kalame o le ngana Samoa i uia e tusame i lua ngana Samoa ma le tātou anganu Samoa o lo i New Zealand le vai aso le nei o le ngana Samoa. E sui whainga ma me whai e tū maupea le mamalu o le anganu. O le whaitau lea o tele ina ngana ai le tō tele o tangata Samoa e maise o mtai e o lava i tupulanga le wawa. O le manatu o le tātou Paul Kalame, o le uputonu lea o te tau maono mea, i le si o manga o le anganu, o lo tātou soifua maolai. E le ngata i Samoa a o tunu i fafo. E le tio fo i whai mai le whaitau o le tunu. E maota malawa tau ave Samoa. Ia pe malai tau ave fo i Samoa o le fisili. Le winga o le whaitau ma manu o Samoa o le tali. O tātou nuu ma ainga i Samoa o lo nofo i o tātou maota malawa ma whanua. Ma eleli. Ai o lo tātou tau aveina ia ma manu i tunu i fafo. Le fo i la o lo tau aveina pe i tono e ka le sia. O lo ngā lulueli to tele o tātou tangati Samoa i tunu i fafo. O le vai taimile nei o moni ai le upu, o solo le falute, o le fuata malona lou. O moni ai fai tau lea e sui whainga, e tu mau pēle ma manu o le anganu. O na o manatu lea o lo tātou whaonga ina se fai tau lea e whapea, e sui whainga, e tu mau whaavai. A wafoi, nao sa moa le tunu, o tu mau lona whaavai, i le tua soifua. Ai suinga o suia e tai ma pule nga li ma fai pule. Ile atu le ma fuai le fai tau na. Ai le o le nganu o e pei ona o masani ai nei. Ai o le a le au fia ai fina ngalo le tato o tunu. Wana o se manato le tato Paul Kalame. O iei fo il manato le tato Paul Kalame tato te tala noa i e tonga ese e wila volean tātou tala noa i fo ile o le lua tolu vai aso talu ai ia e au pea no tue e whaamanatu le tātou Paul Kalame. O iei fo ile tātou te whaasoa i e tonga wo uma ona iei lātou i ngoa tāua e pea ona whaonga ina a inga te tele Samoa. Ai iei se aso na tātou o le iai. Ai o i tonga ia tātou te talono ai, o nisi o i tonga, ma o lātou ingoa, lea o suia iai le nei vai taimi. Sa tātou talanoa i le whaamatua, o le ia tonga o le mea suru po le whaamatua. Sa tātou talanoa taruai. Ia pe lava no whai atu leo tāwhia ngai mo le nei vai tau. Mai se fōre nei vai aso le ngana Samoa, mle nganu Samoa i Aotearoa New Zealand. Ia e mori fōle ngang whaatai, la sai fō whaamtalanga o no. Ta mali fō i o tātou tunu o fō ina nei vai nga. Ia le ae o mai nei vai tau. Tālu sia i sesi vai taimi nei e tunu o Australia o mātou iai. Ia tonu e lope te o ese vai tau e whaele ngana Samoa. I nei me le pone, masini, wa to tele elmo malu tātou o tunu. O le tonga leo me suru po le whaamatua, o le tū maleanga i whanua Samoa i aso umwai. Ia tonga ia le tunu o whato a whaatino lava pe a aves whaafai ngā pepe. E momoli ai e mātua e whaelo ai le pepe fōu o whanau. E ilo ai, e le isi a inga o i aile lato pitanga. E ilo ai fo ile amna i o le a inga. Lo no fitane po le whai awa. Wa o le talitonunga o mātua i aso uma vai e sau nia mea ia aso i fua maola mātua sila iai. Pei tai aso nei o sui fo i whainga. To a momoli o whioti tu lau lava, tu uol mā looma, usui el fono, o le fisili. Oi la o le a sila iai o ta oto le ta mā po le tina o le o toi losa mea.
A oila ole a te wina le me sulu ma le whaamatua. Tasi le fisiri tā ua. O le manatu o le tātou por kalami ma lo manatu. O ia e te umau i lalo tō whanga le lo matua ma le tō ina. A tō whama moi po uma. E la te manatua i pēle anga le leo a inga o whanau. A la o whanau. Tātou o mai lea i le. E tonga leo leo singa o le whengainga. E tonga o leo singa o le whengainga. O leo toi pose lilo i le mamanu o le tuno. Wana o le kalesia whapoptong ke Sianu Samoa. La tau te whaanga ina le e tonga le nei. Wa o pau leo le kalesia e osi whengainga le nuu. Po le au lotu, ma le la tau whai whiau. Oso nei, sui fui whainga. Ai pe al mele sa sila fo iai i al tato o tunu le tele o tau sanga o vai. Ia au sui fui whainga le nei vai tau e le fo se meo iai. Mone ale upo e sui a whainga ia e tō mauale malu ia mone. Ale tato o tunu. Le i tonga le aminga. Tasi le i tonga e tau e amia e le ainga le tamalo whai a va. O le nofutane pe amaliu le ainga o lo mau paulo ai. O iai pea se whenumbia. O le whaenga le nei. Wa wana se manatu lava o le tātou po kalame. O le ale au fiai matangi so mato i loa tu lau lava le whaafonga mai o le tātou o tunu. Ona talu ai. Se i vanga nao se ta maa loa po se whafine e le whanau tu lau lava. E le alo foi. Wa o le o to i aise pitanga i tono le ainga. Ona whato a wha o ngā leo le ia tonga lea. O le manatu a leo le tātou po kalame a le whaia e. Maua staimi whasoa mai le tātou o tunu. A mai lo fina ngalo tātou tu whai. Wha umi pe le tātou po kalame le ngai whainga le to te sira mai. Ia ona o ule ua maua le vai liu lea. O le ia tonga le ufi ai le ele. Tasi le ia tonga tā ua. O le ia tonga le ufi ai le whanua maliu. O se whai a vāpo se nofutane. E maliu I whanua lo mau paulo ai. Ia le tā ua leo le ia lea. O le ia tonga o le tō whā. Malafo mtua lafo malafo tanoa. Tasi po ia tonga e se le tā ua pe a tātou tele noa. O le ia tonga le tō whā. E ave I le li I po le whaiwhi au. Ia po le whionga fo ia pāteli. O le ia tonga fo I le e ave so si wha aloalo mo le ainga. O ia tonga o le lafo, toa lafo mo le lafo tanoa. E ave e ngata I tula fale. Ia tonga ia. E fo le isi mau o le ie le o le lafo tanoa. Ia a ta o tu pea le tama matua sa wha mea te o le lafo tanoa o le toina ia le lua kose. O le lafo tanoa wha mai. Lofpo, o le ia le whatoa avea I le tula whale wa e whaamalia ina. Whaamalia ina lo fina ngalo ma le ainga I se launga. Pato a tala leo le lafo lea. Ai e whamerito I le waso nei I o sui fui whainga. A le lafo lea o le lafo tanoa. Wa o le lafo, ma le tua lafo, e mulmuli a le lafo tanoa. Whai mai. O le lafo lea whatoa ave. Ina ua whaamalia ina le ainga. I le maa nei o le launga le tula whale. O le lafo tanoa. Ia tato ho mai le ia whaingo fie. O le ia tonga e whai e ie. Le tonga le tawalunga I si whaaloalo. Ma o le tonga fo I le mawhai ana toe tō wha I le ainga. O lo si is whale lave. Ai o le tonga e tā ua o le tō wha. O le tonga le mawhai ana toe fo. Ia o le si a fo I le tari tanunga. Pawa o pēl tātou po kalame. Whafonga mai pēl tātou tunu. O le isi whaitau le masani o le whafonga I sa mo. O le ala I le pule. O le tautua. O le ala I le pule. O le tautua. Sa mo o tātou masani le whalonga pēr I nei whaitau. Tō tele le tunu o la tō whaawinga se le nei whaitau o le fisiri. O whea a mata I le tautua. E pule a o I lautari. Wa e tofu al tangata ia malona fina ngalo manana whaapunga e whaamtara I nei whaitau le tunu. Leo o whaiatu waiana le whaafonga mai le tunu. Ma nei arau whaasoa mai le waenga lea.
O se lagona vai o lo nei tangata tulou ma le tātou Port Kalame. E tau nu le tala lei o lewa o na yele nga nu le a Samoa. E whapena fo i le tau nu mai e tangata au mau mai fafo. E pei o le taimi o se amani, mai se tunu sa tau whai o mia whakoloni Samoa i le nā mai taimi. E tau nu o lewa o na ye pule ma manu ali whai pule. O le winga moni o le whai tau. A whai te fia o mia swafa matai ma pulea le ainga ma ofi tonu o le whai ngano. E se tau le lea o na ilo le whai o le whatu ainga. O le whai o whi au ma mea umai a mata i le maumanga, o le umu, o le whaangota ma so se mea tau le ainga. O na whito am whai lea, o na o i le avea mamtai, tusa lava pele on suli, ia po suli mon fo. O le mea le na e tau, o le tautua matavela, le tautua wafi, ma ua lava matoe ma ua malia ato tole matai po le sao. E o lava le nuu o tau ma mafa i sana sua vai, po se umu ua ia whaia, le to te lea inisi e whapera. O le nei vai taimi, a tonu ua le o toe whatino ina nei whainga e ala i le tautua, ai ma whai o na o whapea atu. O ni ngā luenga le lei ua ia whaia mo le nuu. Po o alo ma whanau o lo nofu ia tunu mo mau, ai ua whaasua whaina e o lātou mātua ma lātou tausi matai o le ainga. I Samoa, e ala mai le lātou tautua, a o lātou tua a o tō whamai tūnga mau, o le tautua ma mao le nā. Tato o maila ia ile upu le masani a o na tala noa fo i o fo i ai, pane mene o Samoa, o tala noa ai, a le eisa o montanga, i le mwhai o na vea o e maswhai pule, o le upu le o le monotanga. O le upu le nei e fiwa su e upu le ngana e tele maua. O mafuai o na fite na i mafaufongo fina ngalo le tunu. O lau tira fia uma e nu uma. Le nei upu a vea ma mea tau loto le komiti a matai. So se alala whanga lava. O le upu le nei a ve tonu i tupe. O se sao ngā tupe a matai uma o se nu. Pe a tau a fia i maliu. O ni sao fai. A e le mawhai o na e whao ngā ina in tau mafa. O so ulava le manatu ma le manatu o le tatou Port Kalame a mailo whasoa, ma nei o tatou whasoa i vaengarea. O le mele na o whawhaingo fia ini se ainga i Samoa o na tau ao. Se tupe pe a whai mai lava le tala inga. Ai a maua le taui o siri atu i nai lo le tupe sa tau ao inga. Le la o whawhaingo fia nei le malo Samoa o na tau o le montanga. Ai o lo o a fi o mai lava le tau tua le mtai lo na nuu. Malona i tū malo. Ai le mawhai o na whao ngā ina whalau i tele ma upu whao ngā ele i tū malo. E se nuu mala tō whainga. O isi e matai o na ole i atu nuu i whafo. Ai le whaia i montanga. O nisi fo i e o i whafo matai. Ai whaia la tō montanga. Tu sa lava pele e ni montanga. Ai amana ia le nuu. Leanga ua tau mafa le nuu i whaalo longa. Awane o tātou whao ngā sere whaitau lea o le ala, le nā o le mantua i tapu lavo ni suafu matai, o na toi whaia i atunu esi. Tātou o mai, tasi le vaenga mal whaitau le tāua. A no malenga nuu, e le malu le kalesia. Masani a fun tātou fitu whai, e a sa tele a fo i fina ngaloe, au mai le mta upulea. Ai au pea na o whaita watu ma watu pea se manatu o le tātou Port Kalame mso manatu. A au noa malenga nuu e le malu le kalesia. O lo iei lava se fete na inga o fina ngalo o na taruai e le o mawhai o na malama e tusa ma le nei whaitau. O le sao tonu lava o le mta upu o le nae pea o na whao utalaina. O le au noa le anga nuu. E le malu le tala le lei. E pei ona tele i fina ngalo le tunu. O le manatu mua. O le tala le lei malona mamalu, na ave sea le tele o le anga nuu whapau Samoa, sa ia sona mua. Ina o tau nuu mai misionare, ai le toe o iai i etu laga wa ono fale fina ngalo le tātou tunu. O le vai taimi nei, o le tau wha mamaluina le tala le lei,
Awai mamalu pa ia le tua soifua. E ona le tala lei. E tai, e le fai foi ona fo ia le tala lei. Nisi o anga wha pau pau o le nganu. Lo ari ali pea I pūlenga ali in fai pūle o le fisiri. O a ia anganu, o le tala. O wha salanga wha le anganu. O le mua le foanga. So loa ma le au fue fue. Wha savari le ala. Ati ma le lau. Te a ma le nuu. Wa o le mwhai le tala lei ona form fo ia. Se to atu ngai tono se nu. Lono winga. E tau mai e le mwhai ona malanga wha tasi le tala lei. Ma le anganu. Wa o nisi nu. Wa le mwhai ona amna ia se leo le au whenga luenga. Eui o I lato o lo iai o lato whaalanginga. O le whaafale le manu. Whaafale tulu ia. Wha no manu. Inu ona o le tala lei. A whaila e o whaatasi le tala lei malenganu. O lono winga. O te tau ona fo ia le tala lei nisi pūlenga le amia tonu. Anu ia la tō whaasalanga lo whainei. E ui ina le oni winga mamafa. Le manatu mua le nā. O le manatu lona lua. O lo manatu ma le manatu o le tātou Paul Kalame. Ua na o lo lava le manatu. E ese le ekalesia, ese le tala le lei. O le ekalesia, o tangata lau tele o lo ngānu lue ai. E au fi ai matai, whare tua matausi ma whanau o iei o lato mata whale puna wai. A wase manuia o le ekalesia o au iso stapo inga. O mea uma e whai le ekalesia e wha manu le ngaro. Wa o sira fia uma tangata Samoa. A noa ma le tū, ma le anga I whanua, ma le anga no. E le mawhai o na mamalu le ekalesia. O se whaataita inga. O nisi ekalesia o le toe tali eina ni whaalolonga e leo whenganuenga. O le eini I tonga. O le eise sua. Po se whaatamali. E o lava I le awai leo whenganuenga I stau mawhtanga. O matua tapu lava. E o fo I le wala au leo whenganuenga I le ulo le lau lau. Le tau mawhtanga. O tau mawhai e filo whaatasi maisi tangata. O le eise whaalolo. Ma se vata puia. O nisi foi, o tau mawhai. E ese le tū ma le anga noo. Ini tu la fale e tu lai. E ma moli se whaafitai. A wā se tau mawhitanga. Ia, Samoa. Wa o manatu wa umi fo le tato whaasoa le ne fiafi. Wa ato le leile whaasoa ma 5 minute. O tau tala nisi o tato mtaupu. A o le autu moni lava. Ona ua iai manatu o le tatou Paul Kalame o fitaumi ma le vai aso le ngana Samoa I tono New Zealand. Ia o le mafuaaga lea o le toe tala atu ona I tatou tūmaaga e fitaui ma le aganuu ia po le ngana Samoa. I tono New Zealand e pea ona o vatu le upu o loo iai nei le tatou ngana Samoa I New Zealand ia malu lau sa fo lau I langi maa. Ia o le tatou Paul Kalame le na Samoa taito. Ya. Ma tau foi ona tala le tatou lenga lesi a fai tu la muli le o toe ta Paul Kalame o le kwata te aile fitu ina o I nei. A kwata te aile I vai na fa mai ta Paul Kalame al fa lolo. Ano pa tai laina po. No tana tatou laina Samoa le atunu pele tolu pitu tasi 5 I vatolo numero. Ya, wala mai manuia lau pa soa. Na we tama la aula po. Ya, whakalo whai walau. Malo long sa. Malo, los po, talo falau to farus po. Ya, whakalo whai o el tina o el suafa. Nei tu la fia marulu o tai malia le lungo lenga. Oi. So I manguia o ele misi alo walau mai te maria. Ya, so I fua manguia I lau ko falo fi po wale ai fo ngisi so soang ya kui lau au waa. A po fer kamaleo se ao. Ya, wa kwai mai a stura fare waranga luenga ne fiafi wa. Fais kwai. Ya. Fa malulu akwe ela ikiki a singa upule le anga ngu leo ke fia mala mai le fa pe mai. E asa le faiva ai au noa mase mai mau ia ole au mal au fa u pung fa pe kele me ole asa
au a ka kaunga maua ngi nya foi la ia ngi au le fai se kulo wa I wa lu le fai va ai pola la me o fa mai asa le fai va ai au noa ma se mau o vera que fia mal mai le ala nga upu fa mo le la ko fa ia ole o nga upu afu e mo mai nga kai fale o ia foi le e me fai no fa pe atu kai mani e asal fai va ele asal masalo o le winga le la o kongu wa sa le asal fai va ele ia man ko foi kai mani a o nga kai fale a o kai o nga kai fale e o isi aso o mai kwa asal fai vai le mo sei sa o le ai a ku mai lo le soifuanga le e ko ki soifuanga ka ko vola to se mea ke o fea se me ke vai se me tupu ia se me kupu lo wa inga po la se me kupu lo e kalesia e al me vole ke ma so me ale mo fe ko inga sa o al me mo fe ko inga sa o ya lo pu vole vai o kiki ale mo vai ha o lai le ko para kiki ai o le siko inga la lo le a fo le silo mo wala lo ka ko ku le sa o sa o lo pu le asal foi vai le asal mo sa o le sa o me de mo fe ko ya o ia sa o le o sa ko nga lo ku te mali asal foi ai kai mi ka ke fa ya le ngai upu ai asal masalo malama le foi ai ia ngala le wo ale upu le asal masalo ale si upu le e vole ole ele ai se fai vai asa mas mau ia nga kung le ai se fai vai asa mas mau ma ngia io ia por kala mi ngai se fai vai ya pakalo fak mo nga oi ya le a fainga ia malo lava fa kai la fode kuai pui lo soi fua ma lo vola foi ele inga ia mau pele fe lo inga mal fa ngau mal fa kua mal kausi ia ai manguia lava le po lo fa ia kaiko ia fa tai marie manguia malo lo le fiaf malo longa fo la fiaf manguia fa soi fua ta fa soi fua Na mno tato laina sa mole tunu pene faso mai na lainga lo polo tai metali nei po ia tato por klame pa ia so leli mole so for na po I so lu mo mo ia te tono ato mai le va le ba fili na mno tato laina ma nei vol tato no nei po ia on tato malo loi po le ato pitu ta si lima I matolo no mera mala mai ai e de ise mala au termine lo po mananga pa non ia o le fai tau ko ile wa sa kom fai kai ko fia mo se ava no mo stasi fo kai ka ile ka ko ngana sa mo e New Zealand ile upule wa a to fai na wale mau ole ngana sa mo ia manu lo sa fo lau langi ma ia e pe ole upule au mai si vai nga foi ole sa ia ave se upo fa fengo fie fo ile ole va ale o va o la ka vale ole ia lo no vinga atu se upo fa pe ia malu lo ka vale ia malu fo lo va ia malutia lo sa ia malutia lo ta vale ia malutia lo va le ke malangai na ia e fo lau ile langi mama e tasi le vai ngata ua e fa malama po le fa fengo fie ia e pule ala to le winga le pusa tau fia maua se ava noa mo la to e mai tato po kalame e tato tata no ma nei lo ile nei vai aso len ngan sa mo ia malu lo sa fo lau leng ma no winga ia fa man pele tua ilo lau fai nga malanga ina ia tau nu malamuia se foi fa punga ina ia tau nu malamuia ina ia fo lau malamuia fo lau le langi mama e ta para aulo po ia mata lo foi para au malolo sa ia so fo malamuia the fo malo o sofa aro fo o tongia o so fo malamuia kongia ia aro fo ile on sai aro fo pali
Ya. Ya. Sarong ko ingay upuye pe ngai kala yai ni kula le fiafi e ko yo ko kala ni ya ma ngai yo ngai upuye ngai le fa uhinga ngai le fale ma ko ngai fa yo foi lá ile ka kula nganga ko ile ole ka kula nganga ko ile or mopa ile karina ma lo fa ngore fa ngore kula ngore pe nga go me nga le se e kele o kele ko ila ka ika mai ka ye me o fa ngai ya e o hoila le fa o nganga o ka le ho ye le fa ngor ka ku me ho pe nga yo sa le ya e ole me e la me o le fi ya ole ku ngale le ka ku ngone apa ke la ke mi le wa ku lo le ka ku asu le apa o le le mala o so si le lo ya ba ku lo le ka ku asu le apa o le ala ke siri na iska na ka ofi ya ko mwe wa me ka le ho ku lai o le na ka e a wa ko fa au ka fa ma ka le ala ole ma ole lao ala le o sa mo le fua ma ia la ia ho kala e lua ma kwa kala ya o ma kwa kala ya pe ko mo ya a fa pe fia li e lua ya li o mo ngai ma kwa kala o mai ya li ia wa li pe ngo po o mai kala ya e kasi ya li o mo ya fa ira le fomo o mela nga wa nga e le o nga mo vai o faila mele fi nga ngwesi ngesi ko imakai ane e uanga ile le kusisipo ya pe u le kusisa e ya tu ai le ke me aswa swa ya sa ave e si o ya vai ye ko ngale o ngo o me ngo vai ko ye yo kala kiki ya afa pe o le ma kwa kala umari ngo me ko ngo ko mala o li ko la mo ya ko la fa le ku la ya ngale fa sanga ko ngo ya me ya o ke lo nga e nga ho ka sa mo wa e lo se le e kasi ai ma ya ke le ya mai upu ya ma Che con ya se o pa ya kwa le va nga le ka ngo nga mai ro le fin ga no isu pu ya ma mo ya ole manko fo yo le pico fo le ku le el tau sala ma le au mang ya ole ku ka makau ai o kausala ya le si le fia le ngo fo ia ku sa le ngo fo ia ya le kalesia le fa karia malanga ya po le ngu fo ile fa karia malanga o ingala e fai uma ya nga sengo me uma le ava e sa nga soli le ku kong vale wa nga pico nga kalala le ngo fo malanga le malanga ya ole ka ku ava fo ila le manko fo e ai kangoe e asu le pu fo le nua e kaunga sila mai ia kaladuma ile ava le asu lunga po le po usa la i pico le ngo fa ku le ku kam kaole e u ia lo pa ku Aquele alu e ku le ku kong vale ole ola fo ole ole kengi pa se u fa fa ngofie usa ole ku le ku sala po ori ole malanga le fa kariam ai langa ole ku wale ka kau fai umayanga wenga ku sala oinga e u ye lo pa ku ai e pongo ila ko le asu lunga le la fo ile le pu ka wa fo ye ma sai ke kilo mai ka ma ngai ole ya ona ale ke mangole ke le yo ngai sika ko pu ye ko ngia mal fa lo ya ma ngai le wa ole ngaro ko kala me mai fo ye ka so ma ni so ole ye le ole konga ya konga fo ile ole le ka ole aminga ya konga la aminga ma ngai yo lo mele ngai fa so mai o ga nga le ngo fokangi por fa ya vai le se fa nga ko ami le ai o le mele la ka mai ka e la ku ro si ki nga ngai ro le fa nga o mo ki le yo ko amre ko fa le ko ami pi ho nga le ba di la ko ai pi o la si
Ia mang ko foi o kala ku kongia o sa ngo ko kala ko. Ia sa wale upu le ke fai ko o fo ka malonga lo au sui foi fai solo foi faluke ia o kele ang isuinga ele o suia e ka ko wa po pulanga le kele nga sui le au kula ko le tonu ma le au fai uka ma le ia pe le ia o le aminga e wa perenga u fa makala ko ia ngo o lava ia kuskusinga ma u manatu foi e fika nga ile kanga ka ele o kele o asongi pe wa ave me fole ku sa pele alor ko inga por lo makua a wala bang lang kau ko le ainga le mau paolo pe wa fa makala fa pe nga voi le ia male si voi meo ia ka ko le lofa ia o i lava o maka o im fonga o ia la kwa o ma ko inga por lo makua ai pe o pe ia o le nganu wan nga ia maraka kilo i mesa me ia sa wai a o se fo ngai vai kau pe o le nga mano bange ho ia le kulanga le la fo la fo le nga ia ko mo le pe nga e fon kala ba ia ke okay yo ho ia u kulanga da on mele wo ye ngai ya pe wo fa iske ya ke le lo me ko yo fa solo ma ya yo lo la fo le lo la kwa la fo ia wale o le fa soanga skoinga o le ruia kia o le lafo tanoa fa ko a ave nga wa fa malia inga le la unga le kuma o i lava ko le kuma le si mai el paulo ia o puanga fa ia ele so nga de ia o songi ia pe a o fa ia ko so lo alfa lu ke wa ale winga ko nga lafo tanoa usa ko ala we man ko ko lu la fo le kula fa le ko par ko ia o lo la fole o lo kwa la ia mo lo la tano o la ka ngola la nga le o pe ngo fa mar ma ko ngia mal fa lo la lo ole o ku ia le ngo fo me ka e pe ra mon kanga ka e o fa ka sia mon kanga e me lo ko ku ole ke non foi amana mana le o vinga o ku le o me le pe o ka o sa mo e pe ya o pula mon ka nga sa pe se o pu ile le pe se o pu ile nga fa we ka nga fa nga ma ka mo si me ila ka nga e na e ya fo o pu le o lo ke ka go se me ko pe nga se era o pu le o ko ku me ma fo ai ole ngai vai aso le fa mga ko na ko ni sila le nga ole upunga le ngo ba ko ngia mai ngia le sa nga por karen ole ho le pule nga ia malu lo sa fo lau yang ma ole so fina ngan ko ole upule ia malu lo sa fo lau yang ko sa pi ole fo mo le va le leima ka fai lau fo mo le va ole lau fo mo le va le fo ia malu le lau fo mo lo sa wa le kaya lo le ngadu kaya makangi o mama le nga siu ka dia u le o nga siu ka le va ken du mai e do sofia pe au me ho tema o le winga lo ia malu lo sa nga ia e fo la ni ma mai po le ala na de so o le pas ai a malu le fa mo lo sa e ke fo la wai ia sa ku so ka ko la a le leila o onga a le lei fonga i ngol ma o fau kulanga o mo le ola wa sa si ka u o fa kia ka ma e mi ola la i fai o ngai sa foi le ola no ole sa ka i nga fa o wi nga ole o e ma i ke le fa so o ngai kaila ko ngia kaila wala mai na ko ko kala me le misiaro kala mai ya elo ke le mai fo ka ko tunu pas kai mo lo sa le ne fiafi ya pas kai po ya so i foi ya so foi po ya na no tato lai nei to umis tato taimi lo yai ya pa so mai tolo pitu ta se lima i vatoro numero e le ese bala taimi nei po malangang pa lo ole si voi vai nga ta wa vener va fo mai Samoa
Ele nei fia me pole o le tautua. O le ala i le pule o le tautua. E whai a fwy ona o masania ona tiro fwy whafonga fwy nisi fwy o saunoanga mwhetalai ngale tātou o tunu. E le isi mau whapea seilonga e te alu Samoa e tautua le ai. Tā ave ia oe matai, le isi whaitau lea. Maru pe ina trainga no po wel ta pala au fa mo mo. Whakaro whare walau oi sof. Marolo sa. Alo lava. Te o si mangaku vai whunga lele, i mea leo le, o le kūwhanga ia le malo male. Ia, o ia rau whasoa. Ia. E leo se mangaku vai al mga kumarosi, ia. Kuse, ese la ma kongu. Ia, le mai. Kusa le kuka makau. Ia le li on ma kongu. Ia. Ile kuka makau. Le silai au luma lai e sau fa inga wanga le makai fai up. Au le kuka unga vale la. Ia le malanga ma la ko fai la Ia. O le ku fai ka makau. E ngo foi le ka le kuka makau o kengi. Le podu le ava. Ia. Ngo foi le suia le ava. O ka la le ku fa le ava. E le nga ke le asu le ava. E fai uma ka le suia le ava. Nga ka ngo si ilunga asu ia makirikilo iluma fe melo luma lawo le lei ia pa war kala me ngadunga le dires nga sa wasu le pava ia lo bloku fa ia wa le fa no ko se fa la ma ko ia ele kusala ma mele me po kala ele ale kule o so fa mo tu mo eu lesi poka mele le karesia male ya male ulo o le yo lo que firma la ma pola de se sengo le karesia male ulo ya pe o la u fam kala ngol vaenga le pe o le karesia ave ya whakaikainga ia le karesia pe o le karesia me tis ia e karesia e whakasa ia e peila o vaenga ia e avele le afuri nganga lau kele e whamakala ile e kale si au lea au kukongo ia o se manatu ale o por kalame ia le whaiai au tono nu malalwhanga au luk ia pe whakaikainga o le kale sia e whakasa o lako kai fongo ma lako malai fai ka winga o manua fa penga fo i e ka che me kis ya o lako o loku ya fa kai inga ave per matonu o la ile o loku e fa ka sai sale auto ia pe ole mangaku ale o ka ko por kalambe ia ele foi pe ole kalesia o nganga la kele foi ave le kalesia o ka ole kalesia va ngale au o kongo malalfanga o lok ia wai va pe au ia o i au loku le fo ko le kalesi wai me fai finga ka le au loku le ngu o le kalesi ia ia le fa o pe fa pe le so se me ole manga kuanga po kala me la ko ia pe fo o fai pa ko po kala e manda ia fa so mai le fo manga ia mai lo fa so ia ele ka mau ho ia e se manatu ia por kalame la tu ia e pe o la kilo le ia i mal me le que fa so a ku ai o que le anga esa oia oi o que le anga o la pe o nganga ale la ka wa a fa ia le kalesia mamona i o ma ko le fa e kalesia ia pe me fo le ia e se hace a ka fa longo fa pe e fa au lo ku la ia ia mai e fa e kalesia e fia e kalesia ia ko ia o le mamonga o le mekis o le fakasa e o chi ia kai ia mai o ia vai se foi lá lo ko konga ia di se meu ia me mo ko konga vinga ka mo ia kasi e foi ia
ia le ai wa le si maka upule fa peo e mamadu le anga ngu ile kala le e mamadu da fu mamadu fo ile kala le ile ngu ia la so le ia wanga ese akat ko ngunga la ka ngofo pe ka maloka ka ko ngunga ayo ale mai pelo fingalo Wale nga mafuanga e bala mai so fina galo se va fonga foi le tuno ele ka ofia ka ko pokalame. Ya le o lo wa ka ko nguma. O tala le ole aka ole li Yesu. Ya. Po fea la ya wot ka le. Ele ave sea de moment. Ya. Ele mafaya nga ave sea pe wa ni wa fa ka pe ele ka le. E ku ma wa le mamalu nga o le li o Yesu e onga kala lili e vakuai fasi ai kanga kala vakuai kala lili i se me ai e le mafaianga ve ser pa ia man mamanu kala lili ti o so nga vai inga ia ai le nga ka ko faso ha ia a le winga ka ko pokalame ia fa fekai ia a mai lo fina ngalo le ala foi le ka paro fina ngalo vale sa e vala o mai pelo fina ngalo se fa foi le tunu ele foi ia se manatu o tato por kalame pe ia o po ka po kalame le po mare po o taco foi por kalame le fa pe o se fale a onga ma kun foi a onga o matou lava e evacua matou manatu ia mai foi le fina ngalo ka ko fa e pe ka po le vai vaku se manga kungi pa o papa fa funga nga le kumu ia me se le ai ele se me ai forga me wai pe ngo foi a ko ele fa pe ka fie e ka ko poka la se vanga o mai ne fa funga mai le tulu se vanga o ka fa longa ko e se le pula o ka mai wa o po pala vale pe mai ne fa funga mai le tulu a le fa ali o fina ngalo le tulu e ka fie poka la mi Bangawa se fina ngalo le tunu ka ko poka la mele ka ngo le ponge ya e masangi a foi ese ama wale mnoe tali tua ya nga se paule se longa ai manguia pe auskaria mon ka manga ya fa kai fa so mai manguia foi po ya fa se vo ya va so foi Mas se bala aula po o le ska ko vala wa ai ya fa calo foi vala malo lo cha ia va style vai los sunga of porto sai foi mali maka ya o sofa tina ia ana o que vai lá o que pama se novo o que fia ia wa ka wonunga o tina ka ko por kalame ne fia o que fia ia fa mafuka ko por kalame o oficiria fa ngo fia ma vale kan vai le ngo fa no ko ngi por kalame e vinga i la forma la ftano ya que le oficiria fa ngo fia no vinga la sawa ale ai lo se la fo ale ai se la fuka ngolo o vinga le o maliere a inga le o para vila unga ele ai e mani de uma pe ole ngamba fu no ka ko va nga le fa makala ile le winga ole upule ole la futanoa ai a ke wa ia ele se me ole la foia por pe il popula unga pe pa le upole la unga e aver la futanoa lenga leo o me anda leo fa ngi le tunu ale winga le upuia la futanoa o le lafo le fo ka ave ta fa pe fa malie ina le ainga le launga le sa ole al mena yenge mena oltina le mena yenge wa ave so skai ele sa ole le alo skala ngaro po o que le foi no que alwai ia lo lafo le ma kwa lafo ele ai la lafo ka o mai kusala o que fa faile por kalami au ko ya lula ngi me fa pe ai mai lafo ka o wiro o se le familia ingala no ya papa ula unha fole a mai o se kwala foi ma o faro la va tai mo pokala mi ma kai foi para kai foi para mamai ya manguia maro longa le fia fil ka maru lu o ko ngitila kai a ke otina se va tu ta para muri ne no po ya boleh
Nē mō tei. Alopa. Ia, te whomongia. Engo le pō. Ia, maro te fo, o swapa. O leo, ia, kau wafuhingai i le awa. Ia, ni lei. O le, ia, wale mai kau wakuia. E wale mea e pura ngu ia la whinga la kou awa. O le, o la ua karikongunga marau i le awa. I le ngainga o le awa. Kusa o le kuanga vale ngofo ele sui a le, sui a le awa ma le ngai a le awa. A le ku kamakau. E ngofo ai le kanka le forfolava. O le koku hola. E le sunga o le ufalunga ku ilisi koko o le whaimai. E mai e le asu e o le kauku. O le kangakanga peanga e sa kaunga sile uma maoka pe o fōrika o a fōrika le awa. Ia, whātai. Ia, man kua fola, e kolu a sungo le awa. Kaka le koku a whai fola e whai le awa. E whaakafa lava e kaka le kauku inga le awa le kuanga vale. Ia. Le pungia le kanka le fola awa. Ia, ma le kaupou o ngofo le kāngwa. Ia, wai masangi a hoi isi kaimi e o le kuanga vale e le ia maro o le si kua e le ngu. Ia. Ia, lo waka kongunga ale e pena sa unga pe fasa sasa mai de kule a vale le ye le kaka le suele ava mai ngai le kangwa a le kule e oro ele ava mai le de o forfolinga le ava ya le yo so ma ko te fo ya vai Afkai. Me masangiai ya kuranga nga ya foi ese afoi ya la fanga ma la ko ide ole mele pe nga sa ngoi ole afoi malu le kalisia ngole Kalale. Ia. Oye manule e kalale ngole nganu. Ah. E mungiam e maru foi le ngu ongol kala le mo ila wai fa alfu e ngole wa ka konga ofi e maru wale e kale sia ongol ngu ta le foi ka maru ngu ongol pa ia maru kale sia ole Moila. Lo ka konga e un kasia menga e ru ia i lo ka konga pa nga le kan ele e malu foi le anga le foi ka le yo fai ma fa yo fai merele te ka ko ngu e keringa pisa o ka mi Moila. la nga ka kula lo ongo lai wo fa kasi mar le ya lo wa ka konga ngai e ore kuru fa ka ko ya ka ore kuru le ngu ya mali au kilar ke mali o kare shipi shiri mangingu wa shiri manguia nguwa ya sa u fa so akunga e fiafi fa kai mo vo sha ngo ya ka oile sa no kalai fa mon mot o koi va ki oi aftai kai mo le fa so mai koi va ki ya kai la mo le fiafi ai ka ho am ka wa ya pa penga foi ya ya i lo file mo le li ya e fiafi ya ki ro ya fa kai la fa so mai koi va ki manguia marolongo le fiafi ya po ya so foi ya so foi ya ya Samoa ma nei fa so le fiafi kai Nei ia. Ka ngai se fina ngaro foi o tama mana tina o faso mai tato por kalame nei fiafi o e fo le tununga e pe lava no fai atu i o por tato por kalame nei po e fa pe foi vai so ma ia ele o se a onga le tato por kalame ele o mato fo un fai a onga ele ai o
o mātou manatu mani tala fo e whaitau atu mo o tō whaafonga mai ma maila o tō whinangalo ma tātou whaasoa ma tātou whatuwhai. Le aunga leo le tātou Paul Kalame, o le tele au suru e mawai fingota. Le au maru fo manongi le lolo, ya e whapenao na mawai le tele o whinangalo le tātou atu. No, ai Samoa, mo le nei e fiafi. E le nā fo i atu no i Aotearoa, i Aotearoa taito, o le vai aso nei o le ngangana Samoa, ya, mori atu whamunianga ma whamunianga ia i la tofo i o whafoina le ngana Samoa i tono a onga, ia manu teleina o tō whaiwa tofi, ia wā tupulanga larawawa a o ina ngana Samoa, maua so tō whinangalo, ia o wān Paul Kalame mo le vai aso. Fou ai Samoa, le tato Paul Kalame le nā mo le nei fiafi. Watu maru i puenga o le asa o tō whaafonga i se ngangana o lau nei tangata tūlou o le tau tamari i lau whaafonga ia o te whamaruru atu. Leo ngā le tātou Paul Kalame ia o tātou tuwhai ia leo o mara tātou whaasore nei tia o mori atu le nganga whaatai ia i la tō tamam tina whale polu tofi foi tupu mtamari wa mairo lato whinangalo e whasoa ma le tātou Paul Kalame nei fiaf. Maua se ai o tātou Paul Kalame nei fiaf. Hai Samoa, o le tātou Paul Kalame le nāmo nei fiaf i mai a te au nei. Ma le ionga matua taulangi a taito, ia mai lato fo i o tui pea ma se au le maro o le pau mai, a soi fuia, tātou wheroa i le vai su fou. Manuia maro longa le fiaf, a soi fuia. Soi fuia na po. Taito. Ia toe tau manga. Yuti. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whaingatā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei Paul Kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tātou Paul Kalame le au wha fongai. Ia mau le to vai a wai tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sau ngai le nei po. O wanganu o te pia ia, alue so mai sa, alue so mai sa, ia sa po I sua mai so, ia sa po I sua mai so. Taimi tura mai le ua lua mra binu te ua te aile tula I mai le tautua le Radio Samoa su lima e matoru a mo ya manato manoli I lau tāpo inga Samoa pa ponga mai po le tātou Paul Kalame le bau pilipili ya le po ua mai a nei po te pena tō tasi lama tlainga ya lo po te tona pa yaso neni mori lo tō soipua e mas po I soipua o tamari o le atono o le nāma yas te tonu a tō mai lato au wa ia le ua tāpena mai fo'i ia le sunga le papenga inga ia le sana pui mōna makapi ia mo le tātou toi Paul Kalame I le neipo a reto le ola. Smai alo paponga Samoa. Ia, au te whatalo what foi le nei fiafi ia o tātou nu su lau whinga ruenga le tua ma whaletua ia meisi foi o malu lau tele I tupu mai e o tātou nu to maali I mwhai launga whaletua ma tausi ia sa wau sa o to mai taisi o lau foi ialo ma whanau whatalo whatu I le nganga whaloalo
le tātou atunu le fiafi malo lava le onsai malo le tawalala ia o stoi po kalame leo le fiafi ia a sina upu ia fa moe fo le fiafi il matungo fie ma le lofo tātou tua na tātou ma fau se upu mai le fionga le tua ia e fai tātou te talo a matai le tātou po kalame lo mātou te mai lo mātou tua pa ia mātou fie le nei aso mo lo mātou a soifua ma le ola manuia ma le ola maloloina i lau whanau i au tangata e te tonu le lie po wheme o mafuta mai ai o le te maa tina po nisi o lau whanau lau keo siano i Australia i Samoa i atu nuu o Pasifika po nei atu nuu tele o New Zealand ia po fafo atu ma tau te talo ina ia aua i atu i ailo o nganga taitai le nei fiafi le aso fina ngalo e te sau noa te feta lai te musu ina o mātou loto ia avea ma wha malosi au i o mātou tangata wale soifuanga lo mātou o lai nisi teimi o mātou whteia i mati ngā ma maftianga ia e mātou te tu watu i lau fio la fo i atu i lau fio ta mā te sosari mai ma e mafuta mai e manuia ai mātou lau whanau ia ole nei e fiafi a feta lai lau fio mo i mātou whalongolongo i ei watu i lau vi inga le nei fiafi swafo i Isu Keriso o mātou te talo tuai nei. Amene. Amene. Ia, whaftai, tai le nei fiafi. A tina upu mai le whata oto e tolu. O le aso tolu le nei. O le masina. Ia peifo i o le sunga ia le tama ia teito sa ia whitawina le salamu e tolu le nei aso. Ia telitono o tō whaafonga o tātou whaalongolongo e au toi whaatepa. Toi whaatepa lo tō a fiafi i le whai upo iwa ma le te fulu. Tātou te mawhau whaatasi i le nei fo i fiafi. Hai mai le whai upo iwa ma le te fulu. Ia e awa i le li lo oa. Toi amata. Ia e awa i le li i lo oa. Ma le whaapolo polo o au mea unga e tutupu. Ona tutumu ai lea o whareseito i le mau. E feo sofi foi. Au tu ngā waina i le waina fo. Whaingo fia foi upo le ne fiasi. Au te teletonu o se onga o te whaamanatu mo i tātou le whanau. A tātou whaitau i ei nei tusi on tātou mawala ia o lo tau tala upo le nei whata oto i le teita inga ma le alofa o le atua i le nuo Israelu i tupulanga muri ane ua o mai i kanana mo ono nofo ai mai le mea polonga i kupito man tufo le tala le teita ina e te mai mose o te mea la lea lo tau tala i lo tau tala o muri ane ua tau nuu mai i kanana le savalinga ma ua wha tau nuu ina i le antua o lo ana folfolanga i au ngata mā o te fo ina ma o te ina o i le nuu o ta whaeri sua susu ma le meli tau te nofo mo fia ai ma sa o loto ai tau te lei te to ina se me tau te lei whaia se me o ia mea ai tau te whaonga ina fua le whanua ma meu mai. O atu nei la iai. Ona tufo loa leo i tu ainga suruma le lua o Israelu i le lau ele leo kanana. O le meo lo nofo ai nei o mai nei o po. Ia ona pai mai le o le tuspa ia. Ia wate aia i le ainga o le tangata ia. Wa tele fo ia lato metu e maua. Ai ua iaile me ua tupu ua ngalo isi tangata le atua. Ua tau whai foi tangata whangalo ngalo isi.
whaangalo le lofo le atua ma mea sa whaia le atua il whasa o loto ina mai o tangata Israelu mai o ai pito mtulanga uma peo ntato whaitau iai i tusi e lima ia i lumo o kenese e soto leo tiko no meo te ronome aia lima tusi in tusi e mose i lo whaamatala ai le namalanga o tusi la a whaata oto reu tātou tau tala iai o tātou mauai upu ia o lo whautua ina ai mo to whaamanatu ai i te ngata le whina ngalo le tu awani ngalo whai mai ia e awa i le li ilo o tua ma le whaapolo polo o au mea uma e tutupu ona tu tumu e leo for the seito i le mau e whio sofi fo i au tu ngā waina i le waina fo whai mea o maua mai ai mea ia te ngata Israelu le wala to watu ma fai mai ia ai o talo ta mu o a me uma o hai mai ma wala to soifua molai yo nisi mea wa hata watu ma wai tu pe tele a fai mai le fai upu le hiva ia e ava i le li ilo o tua ilo oa o iai au mea wa mo nei u wha mriaina oe ai o mea u wha manatu mai le tuspa ia ua le awa isi te ngata i le atua i lo la lau tau oa o le oa i aso o le wha winga ino le whai upu o le i wha mua le atua i lau wha putunga oa i e mana tua o le atua e maua mai ai o le atua na wha manuia i hatu oe o le atua na fo ina i hatu oe ia e whaia lare ngā luenga al te ngata o loo tu inatu i le atua lona whaaloalo mo lona hava e ala i le tu inatu i le atua le hava le peonta ua mai whai upule ia mo tātou loa i le a tātou whaitau i tusia on tātou loa i el polo inga le atua ina ia tātou batu le 10% whai mtau langa i le atua. Ai mahu whau ia Samoa ia soia. O le tāua ia o le anga nua tātou Samoa. Ai meise o le whaaloalo i te ngata mātua po whaise au, po tamao a inga, po alii o a inga. O le sao le a inga po ia e a whaise suavai e mua awe me tau sami le lii o le a inga po le sao le a inga. Ia po le whaise au fo ai po e o mo o ia o te mafufu ina ua o mafufu wa o neime e awe le ia la poa ia po a wafa peo se ia e tasi ia o na vai lua le ia o le ao le ia e awe mo le whaise au pe awe mo le sao a uta atu loa e tele atu a ango le siu uro a ango le utu ia ai o le whaaloalo o le upu o le ufiatu le loa o le whaaloalo o le whailo atu leo le awa a vea le siu o le tamao le ainga o na winga ke loko e kuri mei mo le siu pa e le ke le vawe ai o le whaalo a tātou o le me tāua o le me siri ave i le li o le te ainga ia po le whaisi au masandi ai tātou lea lai a mai le whaiupu lea ia e ava i le li i lau oa. O le ale le tumu o lau whaputunga oa. Vai le pito i lunga na ave mo le atua. Ioe, ave le pito i lunga ngā peo le sne fwe ua asu le pito i lunga o le tanga raisa po le ale mea. O na ave la ia mo le tamao le ainga po le matai o le ainga po whapena. A tongo o le whaonga ina leo le upu leo o mai. Ma whai mai, ma le whaapolo polo o au mea uma o tutupu. E le ngata i le mea leo wa e whaia. A uisi mea, e le ngata i le po se olo tautala i le fua le whanua. Ai, o lo o iai fo ia ula fuman. O lo o iai fo i au wafangota. O lo o haisi mea o lo
e whaungainga mau ai lo whamanu e nai lo ainga. Whai mail tala tu spa ia. A watu lo oa, a watu ai ma nisi o isi mea ia o whapolpolo o lo e teu o lo e ia e whaloalo, ia e awa i le tua. Pei o rea nganga leo le mea lo whai. O lona winga ua iai tangata wa lātou le whātau nuuina le whirangalo le tua. Wa lātou mita i le tele o le tamau ainga o na lātou manu le i mea lo lātou. Wa lātou tāofi ei mea umalava a ua le aise mea ave mo le tua. Ai ngalo ia i lātou o le tua na maua mai ai mea umanei. O lea lai fai mai le whamanatu mai el tuspa ia i tangata o Israelu. Ia e awa i le li. Ma mea whapolo o mea umalawa o te tupu. Fai mai leo fai upo se furu ona tu tumu ai lea o fai seito i le mau. E feo sofi fo i fafo o au tu ngā waina i le waina fo. O le mea leo le tu ngā waina o mahau fau i a pēr. O matua i oso i fafo le waina fo le winga leo le upu leo matua i tu tumu matua i osa ua le mwhai ele whangona o na ofi uma i aile waina. O na winga ua masasa. Ai whapea o e singata whaputu le popo sa mo. O leo whaamtala whaale mahau whau. E te iloa lavo le telo popo yo i pe siau niu, pe sifuru niu, pe lima sifuru niu, pe selau niu. Ua e masani ai fua o lo whatoanga. E te iloa lea whai o tanga popo e mauai. E te iloa lea whai o tanga e mau e fua koko uma ia o lo tunga koko. A tono e whapena fo i. Ae, ua le tutusa le mele te maha fo e ma le mele u whamanu ei nai oe le atua peo le whamtalanga le whai mai. Whai mai, a e whamua le atua i mea uma e te whai. Ona, tu tumu ai leo fo le seito. E osa i tua. E le lama fo le seito. Na e whawina fo le seito mo lo manino a toa e ofi uma i ai ia fua le whātu anga le ala whaputu. Ai, o le whamunu ianga le tua le utautala i ai. Wa le ofi ai. Wa sili atu mea uma le whale na e whaua. Sa masani na ofi ai. Ara peo le lua se lau puswhai. Nga le lua se lau puswhai uma ma tonga whai. A le mele wa iai. Wa tumu puswhai ai. Ile i tai uma mai puswhai. A wa ovo i runga le lua se lau puswhai. Wa se tala whale mafau fau pea. Ile lofa ma le whamunu ianga le antua. E o il tangata ua na ia whamua mua le atua. Ile nei la fiafi ma lau whafonga mai le fionga ia le atua. Tātou mafau fau iai. E ese le a whai o e te mta ui le atua. Te le sia whai taulanga. E te tofu nei. Pate tai ona e whai taulanga ma lau loto atoa. Awe lau sfuruai. O sfuruai a whapea e sfutala. Awe le tala e tasi. E tu e oe le iwa tala. Ioe. Le sfuruai lana. A whapea e salau tala. Awe le sfutala. E tu le iwa sfuru mawe. O le sfuruai lana. O le sfuruai o mea. E awe la le mele e tasi. O le tuvanga na ue mana a sili atu. Ai, e tau wa ona lei lalo ifo o le tasi vai se furu. E ave mo le atu. Ata e wha maoni ai. Tātou wha maoni te tonu mai. E te maua isi mea tele. E te le ta mawhai o na whaitawina. E te ofo le wha munanga le atua. Ia te oe, te le i mawhau whawina. Sa e ngalua oe nai mea ie tu mwailo le
e lava ia upusa fai e ma sain na tai le fuata mo le fuata a le wa e tu alotu e kamai o whaarua ina le tele a whai a tasi a o whaato anga a tasi e le i whaatelea a ua whaarua ina whaatolu ina me ua mau mai ai o le mana le nā o le tua e whaamanu e ina ai le tangata e ngā lue ma mata mau i le tua e te fua i atu le tasi vai se fulu ai na te toe tau i mai oe i le fulu vai se fulu ioe lenga o le nātua le nā o le tua o lana o onga le nā i ai tātou e le matiwa le tua e le manao i sa tātou mea ai fia sila fia e fia whaafonga le tua i lo soifua hawa atu i ateia i lo soifua lofa atu e moni e lau tala e te talitonu i le tua e te ava i le tua e te whaatua tua i le tua whaateitai nei ona e fua i mo le tua e alofa i lo tua oi e alofa i tangata alofia maua se sosoani o awha nau a istingata alofa pe iai te lole meo te tau whai ina ia o whata aua te talo ala au keu siane tonu se mātou olot ole whaaru leo le teimi e te talo ai mo lestingata o ole whaarua le whaasuru 5% o lau te talo ia te oelava ia e te talo le 5% ia te oe ai iwa 10% e te talo ai mo tua oi ma a inga ese o watu e le atua o lato swafa i lo mafo fa te talo mo e le fale mai te talo mo e le fale pui te talo mo e popo ngaina te talo mo e ua le aini meo o nofo ai e lava ma te talo mo a inga male pelepe kele me tātou talo ai whate i tae tātou talo e le ngata ina whaia lau tau langa e ala i tupe ala i te teimi ala i mea ai o ame ai a talo fo e fo i ala i lau talo i lau talo ina ia e mo mori atu lo uso a te ngata i le atua ina ia alofangia te talo mo Samoa o tātou watu nuu o lo ua a mo mia i la antolu soani a lau keo siano. Te talo mo atu nuu o lo tutupu ai taua. Tātou te le masani. Tātou te le iloas tangata. Ai o le suafa e to tasi i suke riso. O mafu ai ona tātou loto atu. I tangata tātou te le ainga. Tātou te le masani. Whanau le atua le nifiasi. Tātou whamasani i le whaitaulanga, i le ngate i taulanga, i tupu taulanga, i mea ai taulanga i le teimi, taulanga i o tātou upu alofa, upu whautua, upu onsai, upu whamanuia i istingata, ai o tātou te talo e leo noa, mo i lantou o mo o mia, i ei tangata ua mai, tangata ua kinga ina o lantou mai, ua le mwhai on te talo. Samoa i lātou nā e te tau i eilau te talo, ma lau te talo. E hao ni tātou tui nātu i le atua e tātou te talo mō lātou. Tātou te talo i le atua. Ina ia awana i maumawina se nganga o se tangata. Ioe, o tangata lo uita mai, ele o tangata au ti Apollo ua whātoi la loina o tātou uso a tangata. Ai ao na tātou lote tele, tātou te whamalolosi e whao mai tangata mai te Apollo, ina i ona maua le file e mua ke miso. Whanau le atua le nei fiasi. Whai mai le upu o tātou whaitau iai, ia tātou wawa i le i lo tātou oa. O me umalawa ia, o whaamanu ia i nai oe le atua, o le oa le a le atua. O le oa e le ngata i mo, i lo lofa mau upu mau, am talanga mau,
o wa me uma te fo ino lo temi wa me ole ole na wa fa manu ye nai ta do le tua ta do tu fatu a stasi me e se asa ona te tala ia o te talo mo da do uso atanga vai to lo tua oil na to te to fale ngai vai o to lua fale le tangata le ma sani ona lua fetawi peye le lo ma fo fa peye fia malie pa lua fetawi talo mo la ina io la to moa so son city le ngana io le tua mo la to io fa malo si le mo da to fa fonga mo su to fa fine ya che visto il nei sia fisamo tal sia ina e mo da to umala le ngana o le lo fatu da to a tu ina tu so sua o no to tu ina il finalo le tua e ala ngā ruenga se uma tātou te whai. A tātou tātou mai o i langi. Ia vi ia lava lau whio e whau au. Mātou te tui nātu ina ia e lofa ma e se ta lai o mātou loto. Ia vea i mātou ma e fia whaitau langa. I mea tele we whamanu ie ina ai mātou. I le oa i mea tau mafa. O mea o e whamanu ia, a wala ese mai lo mātou wala. Mai mo i mātou le nganga mātou te sosani atua ia i lātou oe o mo o mia lo sosani. Ma ia mātou tala no atu, ina ia whatupu ina ai le loto fia tau tua fia au au no tanganta. Ina ia vi ia ma tau tua ina lau fia. E tangata o le nei atu nu o lo mātou o lo nofo ai. Ai taita i atu nisi, e la atu i loa ma tonu e le swafo i suke wisa. Ta mai whamanuia i te ngata uma, ma lau whaafonga le nei fiafi. Maua i la atu le file mu, ma le manuia mai atu oe. Me i la atu file, e la atu te whaitau langa. I atu oe a wala ese wa e whamanuia i nai la atu. Ona e whamanuia lea, pei ona fai mai ai fai upu te fulu ona tu muai leo for sector i le mau e filosofi fo ia ala tu ngā waina i le waina fo ia vi ia lava oelo mātou tu whaafi te tere lava i lau fionga mātou te ritonu mwhātua tua iai mātou te talo ia tu mau ia te oe lewa malu ma le sitsi es o mātou te talo e ala ia Jesu ke viso Amene, ma amene. Ia manuia le nei vai Jesus, tātou o tunu Samoa, to e wheiroa i le nāse lua. Nei teimi, whātou i fua, whātou whātou i fua, i le tātou o tunu. So i fua Samoa. Tua tule mata, ato mabina, ile mesia le faola toi. Tua tule mata, ato mabina, ile mesia le faola moi. Ala langa tatu, ilo na suafa, awale mapui le fane.
Ele. Se for Maria, sunga, au ya Jack, se. Pamaya tuaile tato por clame a reto leola, ne lava por clame lo pena ina sunga fa penga ya sana pu mono makafi po solua va so tas fa leola ngono fa time moriatu lo sunga fa penga sana malor ta pena malor sauni fa taile pale a meso le time a win mai ne por clame vi ai deri malulu ya lo mo pelo on sai lo tele lo natu ile tua malon fingan ya ta la il fin ngalo le li ya wan ya nganga mo ya malon malo maluia le lu ngalo wenga lo fa pena na ngalo lu ya le kan sia ya me se po to più bana a wele li lo tele atu mo lu per to ya eti mal no fano lia foi mano longa le nei po mori so po mi mano le tno lo so po sunga fa fenga sana so ponga tato por kame a reto le ola ile na po I ba ya so mo mai anto por kame ole mau pilipili ia pe ona fa ponga po nei po la fa tonu ina fo I le aso luar vers fo pe ata to lia le lofa mananga leo le tua tai vitro mai le ua to e balu minute ona ta le spulu fa dalvati ya sina leo son to atina pena fo ia to ia Maria le sina tava e pa tai loto mua balu ia mlainga pa tai Lydia Sila ya manona mana maputa mai fa pena po ia Teresa Canning fa pena po ia o lepa Malaysia lo maputa mai mo mai sini Australia Teresa Ene ya ona ainga maputa mai I Australia ya manis fo malo le tuno o soloi so fanero ya lo fatu manona maputa mai Elizabeth tenga fua ya manona mai la to umalamba pa wa Mrs. Swap ya lofa tele atu lungo le penga twa langi malungo le YouTube channel au kilani mono tu to o yo tu no mau pe lava ma puta mai ai ma ua mai lo fata va a lofa tele atu tai to mo to ba lo tu sa le li so ta to mia tau lunga fo sta tu le nei po sa mora tu no pele le spai vai asa ma se mau tam fa lava na ya to li sa Papena lava e poto tau tai sila na tu yama. Ia pa moe e loto nganga ke siano ma ngalo ila to ona ai anga le ni pa apuina I tato le apu lau tele o lona alofa tu noa e le pong sao ma manu mai. Ia mawar fi le mo le li manuia mano longa le pong sao pa I tai au le manuia. Ia a poringa pe tato I lona alofa ma lona anga le lei. Nia tele mano longa le nei po, taito taloto le au ona soifua ma ia manuia.